dongh zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun cingx ninh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie caux Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv, meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leih go meih. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daic bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv hnamv hnyouv. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, loz-nyeic jiex benx siang zeiv daaih. Yesu naaic meih hnamv yie nyei fai? Meih hnangv haaix dauh Yesu nyei waac? Hnamv Ziouv Yesu maaih daaih yiem nzuih. Hnamv Ziouv yiem hnyouv eix Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv Yesu zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Ziouv nyei mienh leih goiv waaic sic, bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv bun maengc. Hnamv yie, hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic yie, yie ziangh weic ninh. Ninh zuqc diex munc bun yie duqv longx. Yie hnamv Yesu weic ninh hnamv yie. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Yesu hnamv mbuo, ninh daaih zuov mbuo. Hoqc jiex nyei hnamv benx sieqv nyei hnamv. Mbuoqc horngh nyei hnamv benx fuqv nyei hnamv. Hnamv mbuo hnamv Yesu nyei cuotv ziangh weic ninh. Ninh zuqc diev mun bun mbuo duqv longx. Mbuo hnamv Yesu weic ninh hnamv mbuo. Maaih maaih mienh hnamv hnangv Yesu hnamv, maiv dungx lorz hnamv yiem naaiv baamh gen. Zipv Ziouv nyei hnamv zunv hnamv bun Ziouv. Fungx Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Haaix nyungc hnamv zoux bun mienh sieqv ganh nyei maengc? Haaix nyungc hnamv haih beiv duqv Tin-Hungh nyei hnamv? Dongh naaiv nyungc hnamv bun yie maaih lamh kaux dorngx. Kungx Ziouv hnamv mienh nyei gorn maaih naaiv nyungc hnamv. Tin-Hungh hnangv haaix biux mengh ninh hnamv baamh mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoh Dorn njiec naaiv baamh gen. Yesu singx Dorn daaih weic fih yie nyei zuiz, weic bun yie caux Zaangc Diex Tin-Hungh horpc hnyouv. O gengh mbuo horngc Ziouv nyei cing-nzengc hnamv, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv naaiv nyungc hnamv. Giduc nyei hnamv se siev maengc nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, jaaix jiex nyei hnamv. Yietc liuz ziangh jienv nyei singx dorn Ziouv Yesu, zipv nouh nyei fiem fingx doz benx dauh baamh mienh. Ninh siev jienv ganh zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daaih, liuz ninh hnangv daaih bun yie haih ziangh weic Ziouv. O gengh mbuo horngc Ziouv dunh yunh nyei hnamv, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv naaiv nyungc hnamv. Giduc nyei hnamv se siev maengc nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, jaaix jiex nyei hnamv. Yie sienx dingc Ziouv Tin-Hungh yietc liuz hnamv yie. Maiv maaih haaix nyungc gaeqv duqv nduqc ninh nyei hnamv. Ziouv hnamv dongh ei ninh nyei za'eix wuov deix. Ziouv nyei hnamv se cing-nzengc dunh yunh nyei hnamv. O gengh mbuo horngc Ziouv ziepc zuoqv nyei hnamv, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv naaiv nyungc hnamv. Giduc nyei hnamv se siev maengc nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, maiv yienc nyei hnamv, se yie nyei Ziouv Yesu nyei hnamv. Maaih ziangh hoc guei seix, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baengc zueiz. Maaih ziangh hoc daaih, maaih ziangh hoc zuqc zorc longx. Maaih ziangh hoc caeqv yaac maiv caeqv. Maaih ziangh hoc nyiemv yaac maaih jatv, maaih ziangh hoc nzauh maaih cangx hec. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc qamv, maaih ziangh hoc mbuo maiv haih qamv. Maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc lorz, maaih ziangh hoc mbuo muoqc dingc laaih. Maaih ziangh hoc mbuo haih siouc, maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc guangc. Maaih ziangh hoc betv, maaih ziangh hoc zuqc lunx. Maaih ziangh hoc sekv maaih gorngv waac. Maaih ziangh hoc zuqc hnamv, maaih ziangh hoc yaac nzorngv. Maaih ziangh hoc mborqv jaax yaac maaih taaih baengc. Laauh lui zoux nyei gong maiv duqv haaix nyungc longx. Baamh mienh mouz laanh maaih gong zoux, ziouc bun nyungc-nyungc maaih cun-ciouv. Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv, yietc jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih ninh nyei cun-ciouv. Ziouc bun nyungc-nyungc maaih cun-ciouv. Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv, yietc jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih ninh nyei cun-ciouv. Ih hnoi hoc-dauh gorngv oc, Yesu mienh laanh hnamv laanh. Yo^han Sou 13 zaang 33 mingh taux 35 yiemc oc. Mbuo longc ziangh hoc camv gorx hoqc taux norm hoc-dauh, hoqc taux gorngv Yesu mienh weic haaix nyungc? Weic zuqc oc, norm hoc-dauh naaiv qiemx zuqc mbuo hoqc taux. Weic zuqc Yesu mienh oc, maaih camv nyei gorngv ninh mbuo benx Yesu nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv yie mbuo Yesu mienh. Mv baac mv zeiz benx longx nyei fangx fai gorngv longx nyei nyungc zeiv fai gorngv longx nyei mbiuv bun mv gaengh sienx Yesu nyei mienh. Wuov nzunc hnoi naaiv mv sienx Yesu mienh ninh mbuo mangc taux weic zuqc mbuo sienx piatv fai mbuo pien fai mbuo ndortv taux Yesu mienh nyei nyungc zeiv fai gorngv Yesu nyei fangx fai Yesu nyei eix leiz oc. Nor mv sienx Yesu mienh ninh mbuo mangc taux ninh gorngv, O, Yesu mienh hnangv naaic nor, hnangv naaic yie mbuo mv oix sienx Yesu. Mv daaih gorngv ninh mbuo mv oix sienx Yesu hnangv, ninh mbuo yaac daanh Yesu nyei mienh. Ninh mbuo gorngv doqc, ninh mbuo mangc piex, ninh mbuo ngaengc jienv zien leiz, ninh mbuo jaiv sin gorngv, M'deix mienh caux yie mbuo daaih fih hnangv nyei, hnangv naaic yie mbuo mv oix sienx Yesu. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Yesu mienh naaic, zien Yesu mienh ei Ging-Sou naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc jienv nyei hoqc taux gorngv sienx Yesu mienh naaic hnangv haaix nor. Weic naaiv bun mbuo oc, jienv nyei bun mbuo hoqc taux mv norm hoc-dauh. Yesu mienh oc, oix zuqc hnangv haaix nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux, biux mengh gorngv mbuo gengh benx Yesu nyei mienh, ei jienv Ging-Sou gorngv Yesu nyei mienh. Weic zuqc yiem wuov ndaangc wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo heuc Yesu mienh, weic zuqc ninh mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, zuangv Yesu nyei nyungc zoux. Maaih deix hnangv yie gorngv nor, mbuo, yie buatc taux maaih ziex nyungc mienh gorngv ninh mbuo Yesu mienh nor, ninh mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv ninh mbuo Yesu mienh oc. Maaih deix ninh mbuo dorh ziepc nzaangc jaax daaih ndiux jienv ninh mbuo jaang, mv gunv ninh mbuo nongc jiem fai nongc nyaanh fai ninh mbuo nongc haaix nyungc zoux daaih, ninh mbuo dongh fai, ninh mbuo dorh ziepc nzaangc jaax daaih ndiux jienv ninh mbuo jaang jienv limc, ninh mbuo gorngv, Ov, naaic ninh mbuo Yesu mienh, gorngv naaic benx ninh mbuo mbiuv gorngv naaic Yesu mienh. Maaih deix ninh mbuo dorh ndie daaih dapv jienv ninh mbuo oc. Maaih deix mbuo buatc dorh ndie daaih dapv jienv ninh mbuo nyei daanx fai dapv jienv ninh mbuo nyei ba'dauh fai maaih deix ninh mbuo zorqv hlaang daaih ndoh jienv ninh mbuo jaang, maaih jienv ziepc nzaangc jaax yiem jienv ninh mbuo diuh hlaang, ninh mbuo gorngv, Ov, naaic ninh mbuo Yesu mienh. Maaih deix mienh mbuo buatc ih jaax lunx wuov baan oc, ninh mbuo baqv jienv ninh mbuo sin oc, zorqv ziex nyungc daaih baqv jienv ninh mbuo sin hnangv ziepc nzaangc jaax fai gorngv nongc ziex nyungc daaih baqv jienv ninh mbuo ndopv oc. Liuz Janx nyei waac heuc tattoo nor oc, baqv jienv ninh mbuo ndopv liuz ninh mbuo gorngv, Ov, naaic ninh mbuo benx Yesu nyei mienh. Mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv ninh mbuo daaih benx mbiuv gorngv ninh mbuo benx Yesu mienh. Maaih deix mbuo mingh taux ninh mbuo biauv nor mbuo buatc oc, ninh mbuo zorqv ga'naaiv daaih ndiux jienv ninh mbuo njongc. Mv gunv haaix nyungc fangx fai oc, zoux fangx daaih fai zoux nongc ndiangx nongc dongh zoux daaih fai oc, zorqv ziepc nzaangc jaax ndiux jienv ninh mbuo biauv fai zorqv nyungc fangx daaih div gorngv naaic ninh mbuo Yesu mienh. Mv gunv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc fai oc, ninh mbuo zuqv maaih deix nor ninh mbuo zuqv lui-houx. Ninh mbuo gorngv, Ov, yie mbuo benx Yesu mienh nor, zuqv jienv lui maaih jienv ziepc nzaangc jaax fai fiev jienv nzaangc gorngv naaic yie mbuo Yesu mienh. Ninh mbuo dorh ziex nyungc ninh mbuo zuqv jienv lui-houx fai ni ninh mbuo zorng-zuqv daaih mbiuv gorngv ninh mbuo benx Yesu mienh. Hnangv nor maaih deix nor ninh mbuo nongc nzuih gorngv hnangv, ninh mbuo gorngv, Ov, yie mbuo Yesu mienh. Ninh mbuo buatc mienh gorngv, Yie mbuo Yesu mienh, ninh mbuo nongc nzuih gorngv oc. Maaih deix nor dorh nyanc nyei ga'naaiv daaih gorngv ninh mbuo Yesu mienh. Ov, yie mbuo sienx Yesu mienh, yie mbuo mv nyanc naaiv, yie mbuo mv hopv naaiv, yie mbuo mv zoux naaiv zoux wuov. Ninh mbuo dorh naaic daaih mbiuv gorngv ninh mbuo benx Yesu mienh. Mv baac oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Yesu mienh fai gorngv zien sienx Yesu mienh naaic maaih mbiuv nyei. Yesu mienh naaic mbuo zuqc zuangv Yesu, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Yietc nyungc naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc maaih ziex nyungc mbiuv jiex daaih naaic mbuo duqv hoqc taux ziex nyungc nyei oc. Mbuo gorngv taux Yesu mienh naaic mbuo sienx zien leiz nyei mienh. Mbuo sienx Ging-Sou, Yesu se zien leiz, mbuo sienx Yesu nyei waac, mbuo sienx Ging-Sou nyei mienh. Yesu nyei mienh naaic mbuo zaangc ziangh jienv nyei Ziouv oc, mbuo zaangc Yesu daic liuz nangh daaih. Mbuo buatc taux Yesu mienh naaic mbuo hiuv duqv, mbuo hnamv, mbuo ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo ei Ging-Sou nyei mienh. Mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou, mbuo zuqc hnamv Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei waac. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo benx buoqc zaangc nyei mienh. Mbuo mv zeiz daaih naaiv zoux leiz, mbuo zaangc Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo zaangc. Mv gunv gorngv mbuo baaux nzung, mbuo doqc doz, mbuo muangx doz, mbuo ei doz, yietc zungv naaic benx zaangc Tin-Hungh oc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh naaic weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh mbuo duqv baengh orn. Mv zeiz baamh gen nyungc baengh orn, mv baac dongh baengh orn dongh Tin-Hungh bun mbuo weic zuqc mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Naaiv hnangv nor mbuo loz nyei jiex mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc oc, mbuo benx siang nyei siang-zeix daaih, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh, mbuo leih nqoi zuiz daaih nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo korv-lienh mienh weic zuqc Tin-Hungh naaic benx korv-lienh mienh nyei Ziouv. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuotc Yesu nyungc nor mbuo korv-lienh mienh. Mienh buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc sic naaic mbuo korv-lienh weic zuqc mbuo maaih hnyouv hnangv Tin-Hungh nyei hnyouv nor. Mbuo Yesu nyei mienh oc, mbuo zoux Ziouv nyei gong nyei mienh. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih mv zoux nyungc weic Tin-Hungh nyei. Yesu mienh naaic Tin-Hungh njoux mbuo daaih bun mbuo fu-sux ninh. Janx nyei waac gorngv mbuo saved to serve. Tin-Hungh njoux mbuo daaih bun mbuo fu-sux. Mbuo mangc Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc. Bide nyei maa-buoc oc, mbuo buatc ninh duqv njoux liuz, ninh butv baengc oc. Ninh butv baengc liuz, ninh nor wuov zanc hnoi naaiv ninh, Tin-Hungh, Yesu zorc liuz ninh, ninh fu-sux Yesu. Mbuo buatc mouz laanh mienh nyei naaiv Ging-Sou oc, mv gunv gorngv zuqc mienv, Yesu zunc mienv cuotv oc, ninh mbuo duqv njoux liuz ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mv gunv ninh mbuo nyei maengc jiex daaih zoux haaix nyungc baengc, zoux haaix nyungc zuiz, maaih haaix nyungc baengc fai buangh zuqc haaix nyungc sic oc, yietv duqv Tin-Hungh zoux liuz yiem ninh mbuo maengc nor, ninh mbuo fu-sux Yesu. Mbuo yaac hnangv nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc zoux Ziouv nyei gong mienh. Yesu mienh oc, mbuo duqv Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo, ceix baengh orn bun mbuo, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh hnamv zaqc nyei baengh orn, hnamv zaqc nyei en, hnamv zaqc nyei fuqv Tin-Hungh ceix bun mbuo. Ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc dauh Yesu mienh, mbuo laanh hnamv laanh, weic zuqc Yesu se hnamv mienh nyei gorn. Mv yiemc Ging-Sou naaiv oc, yiem naaiv Yo^han Sou 13 zaang 33 mingh taux 35 yiemc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv. Yo^han Sou 13 zaang 33 mingh taux 35, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie nyei fu'jueiv aac, yie aengx caux meih mbuo yiem deix dangh hnangv. Meih mbuo oix zuqc lorz yie mv baac hnangv yie mbuox jiex meih mbuo wuov deix zoux hlo nyei Yiutai Mienh nor, ih zanc yie aengx gorngv mbuox meih mbuo, yie mingh nyei dorngx meih mbuo maiv haih mingh. Naaiv ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo oc. Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo. Naaiv ninh nqa'haav laai oc, ninh gorngv, Yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Naaiv mbuo buatc setv mueiz nyei ziouc ninh gorngv, mv diuh lingc naaiv yie bun mbuo heuc mbuo laanh hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Hnamv naaiv mv zeiz siang-lingc. Hnangv yie gorngv nor, hnamv naaiv mv zeiz siang-lingc. Siang-lingc naaiv hnamv hnangv Yesu nor hnamv. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Yesu mienh yie mbiuv dongh naaiv oc. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, Yesu gorngv mbuo laanh hnamv laanh oc, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, zuangx mienh yiem mbuo ga'hlen nyei mienh hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx Yesu sai-gorx nyei mienh. Hnangv naaic nor oc, se gorngv mbuo gorngv mbuo Yesu nyei mienh nor, yietc nyungc mbuo zuqc zoux naaic, oix zuqc laanh hnamv laanh. Mv baac mv yiemc Ging-Sou nor, oix zuqc mengh baeqc taux gorngv laanh hnamv laanh nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Hnangv naaiv nor, dangh mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo sai juangc jienv mangc muonc Ging-Sou oc. Ziouv aac, meih mengh mengh nyei gorngv yiem naaiv Ging-Sou, se gorngv yie mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv yie mbuo zoux meih sai-gorx. Meih yaac gorngv mbuox yie mbuo zuqc laanh hnamv laanh hnangv meih hnamv yie mbuo nor, Zaangc Diex. Meih nyei hnamv gengh mbuoqc horngh nyei hnamv, peix fuc nyei hnamv, siev maengc nyei hnamv, cing-nzengc nyei hnamv bun taux yie mbuo. Yie mbuo zoux Yesu nyei mienh, yie mbuo gengh zuqc maaih nyungc biuv. Yie mbuo gorngv yie mbuo zoux Yesu nyei mienh, yie mbuo gengh zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv nyei biuv, Zaangc Diex. Tin-Hungh nyei hnamv caux baamh mienh nyei hnamv se mv fih hnangv, Zaangc Diex. Hnangv Bide ganh gorngv, Bide ganh nyiemc nor, hnangv yie mbuo dorh daaih baaux nzung nor, meih naaic gaax yie mbuo, naaic gaax Bide, meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Bide ninh hiuv duqv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo za'gengh maiv haih hnamv Ziouv hnangv Ziouv hnamv yie mbuo nor. Yie mbuo yaac gengh mv maaih dunh yunh nyei hnamv, siev maengc nyei hnamv. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo haih hnamv hnangv cien-ceqv muoz-doic, haih hnamv deix hnangv gorx-youz nyei hnamv nor hnangv. Mv baac tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv tipv qaqv bun yie mbuo haih liouc Ziouv nyei hnamv, dongh Ziouv bun nyei hnamv. Yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo baamh mienh duqv njoux nyei mienh naaic, yie mbuo gengh haih hnamv hnangv Ziouv nor. Mv baac dongh yie mbuo duqv zipv nyei hnamv, bun yie mbuo haih benx wuom-ginv wuom-guaengv liouc Ziouv nyei hnamv bun taux mienh, Zaangc Diex, lengc jeiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh zien-zien yaac hiuv duqv, bun yie mbuo haih zipv meih nyei hnamv nyei mienh. Zipv meih nyei hnamv daaih liuz, bun yie mbuo yaac haih biux mengh meih nyei hnamv. Se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv hnamv nyei gorn, yie mbuo yaac mv maaih hnamv, yie mbuo gengh mv haih hnamv mienh, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv zanc-zanc zoux gong, gunv jienv yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, bun yie mbuo zien-zien sienx meih nyei mienh, haih hnamv sienx meih nyei mienh, yaac haih hnamv meih zeix daaih nyei mienh, Zaangc Diex. Weic naaic yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yesu mbuox sienx ninh nyei mienh laanh hnamv laanh nor, ninh gorngv, liuz mv daan hnangv, liuz zuangx mienh ziouc hiuv duqv gorngv mbuo benx ninh nyei sai-gorx. Yesu mienh naaiv dongh naaiv orqc. Mbuo gorngv mbuo Yesu mienh nor, naaiv benx yietc nyungc mbiuv. Yesu gorngv se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ga'nyiec nyei mienh hiuv duqv gorngv naaic Yesu mienh hnangv nor aqv. Duqv njoux nyei mienh laanh hnamv laanh se yietc nyungc aqc jiex zoux orqc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Weic zuqc se mv zeiz orqc, naaiv mv zeiz gorngv pou-tong nyei mienh, zuiz-mienh. Mbuo naaic mbuo mv maaih hnyouv hnamv mienh. Weic zuqc zuiz-mienh naaic camv nyei orqc, mbuo maaih hnyouv hnamv taux mbuo ganh. Mbuo mv maaih hnyouv hnamv taux mienh. Baamh mienh naaic mbuo buatc orqc, ninh mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv ninh mbuo buatc sienx Yesu nyei mienh zuangv Tin-Hungh, zuangv ninh mbuo zaangc nyei Tin-Hungh orqc, Tin-Hungh gorngv ninh se zoux hnamv nyei gorn. Hnangv naaic se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv hnamv nyei gorn, mbuo yaac laanh hnamv laanh nor, bun sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo haih buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei juoqc setv caux fiem-fingx, mbuo buatc taux Ziouv nyei hnamv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc lungh ndiev naaiv ninh mbuo ngorc hnamv. Jiex daaih mbuo hoqc taux, jiex daaih mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv wuov orqc. Lungh ndiev naaic ninh mbuo ngorc hnamv. Mouz laanh mienh yiem ninh mbuo maengc naaic maaih qangx maaih ziangh hoc ninh mbuo hnamv daaih gorngv mv maaih mienh hnamv ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv haih hnangv naaiv gorngv. Weic zuqc sienx Yesu mienh nor mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo. Ninh zanc-zanc hnamv mbuo. Mbuo buatc orqc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zipv Tin-Hungh orqc, mbuo duqv zipv ninh nyei hnamv. Hnangv naaic se gorngv Yesu heuc mbuo orqc, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo duqv zipv ninh nyei hnamv, mbuo hiuv duqv hnamv nyei gorn. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh, mbuo yaac zuqc laanh hnamv laanh. Jiez gorn zipv Tin-Hungh nyei hnamv liuz, mbuo hnamv Tin-Hungh liuz, mbuo hnamv hmuangv doic, hnamv jiu-baang doic. Mbuo buatc orqc, hnamv naaic zuqc maaih yietv maaih nyeic nyei. Mbuo mv haih gorngv, O, yie jiez gorn hnamv mienh. Mv haih hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh jiez gorn mbuo sienx liuz Yesu, mbuo hnamv Tin-Hungh, liuz mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic, liuz mbuo hnamv mbuo nyei jiu-baang doic, liuz mbuo hnamv dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor orqc. Sorng mbuo mv hnangv nor hnamv. Ging-Sou ninh gorngv zorqv mbuo mangc mv buatc nyei, orqc, mangc duqv buatc mbuo mv hnamv, mangc mv buatc mbuo hnamv orqc. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh orqc, nor fatv jiex wuov deix mbuo hnamv naaic mbuo nyei hmuangv doic, mbuo hnoi-hnoi buatc nyei. Orqc, liuz wuov zanc hnoi nor mbuo nyei jiu-baang doic mbuo lauh lauh buatc nyei orqc. Liuz ga'hlen nyei mienh mbuo lauh lauh buatc nzunc. Yesu mienh mbuo hnangv haaix nor haih zoux fangx bun mienh buatc taux gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc? Orqc, mbuo haih zoux fangx bun ninh mbuo buatc taux naaic, mbuo mv dungx hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc zoux fangx fai zuqc ziangh. Yie gorngv mbuo nyei nzuih naaic zanc-zanc douc kuv fienx nyei. Orqc, mv baac maaih qangx nor mbuo nzuih naaic douc nyei lorqc, mv baac mbuo nyei maengc naaic gengh zanc-zanc douc nyei. Mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo nyei maengc naaic gorngv taux oc, benx mbiuv taux nyei, gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Nzuih nor nzunc baav mbuo zungv mv maaih qangx lorqc. Mv baac maaih qangx mbuo gengh zuqc zanc-zanc gorngv nyei. Haaix zanc Tin-Hungh bun qangx mbuo yiem mbuo nyei hmuangv doic nza'hmien, yiem laangz zong mienh nza'hmien, mbuo zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih gorngv nyei. Mv baac mbuo nyei maengc gengh zanc-zanc gorngv kuv fienx nyei. Hnangv nor nor mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc benx fangx gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv nor mbuo mv dungx zoux waaic nyei fangx bun taux mienh buatc dorngc Yesu. Weic zuqc mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh nor, mv baac ninh mbuo buatc fangx naaic mv zeiz Yesu, dorh Ging-Sou daaih Yesu. Mbuo gorngv taux Yesu mienh, mbuo benx Yesu nyei mienh nor, mv baac mbuo nyei maengc mbuo sienx Yesu mv baac mbuo mv zuangv, mbuo mv zuotc, mbuo mv maaih mbiuv hnangv Ging-Sou gorngv nor Yesu. Weic naaiv oc, ih jaax hnoi mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv haaix nyungc Yesu, dongh Ging-Sou dauh Yesu fai. Weic zuqc yiem mbuo deic-bung naaic maaih ziex setv ziex nzangh, zaangc ziex nyungc jaav nyei oc. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Mbuo yiem mbuo naaiv deic-bung oc, mbuo buatc taux buangv nzengc, yiem lungh ndiev buangv nzengc, mv baac ninh mv zeiz sienx Ging-Sou dauh Yesu. Ging-Sou dauh Yesu ninh gorngv sienx Yesu mienh naaic zuqc hnangv nor. Weic naaiv oc, Yesu mienh nyei yietc nyungc mbiuv naaic, jiez gorn oc, nyei jiu-baang oc, jiez gorn nyei jiu-baang naaic mbuo buatc taux oc, yiem Gong-Zoh sou 2 zaang 9 yiemc mingh taux 11 yiemc, Gong-Zoh sou 4 zaang 44 mingh taux 45 yiemc. Jiez gorn nyei jiu-baang naaic ninh mbuo benx maaih mbiuv gorngv taux gorngv ninh mbuo maaih laanh hnamv laanh ninh mbuo hnangv nor zoux. Buatc mienh oc, mv maaih ga'naaiv gaux nongc, mv maaih ga'naaiv gaux nyanc, ninh mbuo maaic ninh mbuo ndeic daaih bun nqoi mienh, domh zuangx mienh juangc jienv nongc. Ninh mbuo hnangv nor zoux oc, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo laanh tengx laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh nzie laanh, laanh goux laanh, mv deix zungv naaiv hnamv zoux cuotv daaih benx mbiuv oc. Se daaih mbuo lorqc gorngv mbuo haiz mbuo nyei fu'jueiv mbuo gorngv, O, yie hnamv meih nyei. Meih hnamv nor zuqc zoux cuotv daaih. Naaiv mv zeiz gorngv fu'jueiv hnangv oc. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, fai mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox fai oc, mbuo gorngv hnamv joux waac naaic hnangv nyungc zeiv oc, mbuo zoux gux nyei mienh, zoux ong nyei mienh. Mbuo gorngv, O, mbuox mbuo fu'jueiv-fun, yie hnamv haic mbuo nor, hnangv nor mbuo zuqc zoux cuotv daaih benx mbiuv. Hnangv nor biux mengh hnamv. Tin-Hungh ninh hnamv gorngv mbuo, ninh siev ninh nyei maengc. Se gorngv mbuo hnamv nor mbuo hnangv nor zoux. Zoux nqox mienh mbuox auv, zoux auv mienh mbuox nqox. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv naaic zuqc maaih mbiuv cuotv daaih. Yiem jiez gorn nyei jiu-baang yiem wuov Ye^lu^saa^lem Zingh Gong-Zoh wuov buonv sou naaic oc, ninh mbuo maaih mbiuv gorngv taux jiu-baang naaic maaih hnamv. Sienx Yesu mienh maaih hnamv weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo zoux cuotv daaih yiem ninh mbuo gorngv nyei, weic zuqc hnangv nor zoux, ninh mbuo laanh tengx laanh, laanh nzie laanh, laanh goux laanh. Hnamv naaic zoux cuotv daaih nyei sic mv daan gorngv gorngv hnangv oc. Weic naaiv yietc nyungc naaic ganh nyungc nyei. Maaih camv nyei, O, yie hnamv haic meih, yie korv-lienh haic meih. Nor maaih hnangv naaiv zoux, dongh maaih haih zoux nyei naaic. Ih hnoi da'yietv jiex nyungc yie mbuo mangc taux, mbuo oix hoqc taux laanh hnamv laanh aqv. Mbuo zuqc hiuv duqv taux Yesu mienh oix zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc. Yie mv haih hnamv nyei auv se gorngv yie mv hnamv Tin-Hungh. Yie mv haih hnamv nyei fu'jueiv se gorngv yie mv hnamv Tin-Hungh. Yie mv haih hnamv jiu-baang doic se gorngv yie mv hnamv Tin-Hungh. Hnamv naaic zuqc yiem hnamv nyei gorn. Yiem Matv^tai Sou 22 zaang 37 yiemc, Maako Sou 12 zaang 29 taux 34 yiemc, mienh naaic gaax haaix diuh lingc yiem naaiv Ging-Sou naaic jienv jiex wuov diuh lingc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Se gorngv meih mv haih zoux haaix nyungc oc, mv diuh lingc naaiv jienv jiex diuh lingc. Yesu mienh naaic mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh weic zuqc ninh hnamv mbuo ndaangc. Ging-Sou ninh gorngv oc, se gorngv mbuo hoqc taux laanh hnamv laanh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo oix mbuo nyei nqox hnamv mbuo oc, mbuo zuqc bun ninh mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nor, ninh mbuo yaac hnamv mbuo. Mbuo oix mbuo auv oc hnamv mbuo, mbuoqc mbuo nor, bun ninh mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo yaac hnamv meih aqv. Yesu mienh oc, mbuo buatc taux naaiv naaic ninh mbuo jiez gorn naaic yiem Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh oc, weic Tin-Hungh se hnamv nyei gorn. Mbuo hnamv Tin-Hungh naaic weic zuqc ninh hnamv nyei gorn, ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Yesu nyei mienh oc, hnamv Tin-Hungh weic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo horpc zuqc maaih hnyouv bun Ziouv ndaangc jiex nyungc-nyungc. Mbuo horpc zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc jiex nyungc-nyungc. Ging-Sou se gorngv longc nzengc. Longc nzengc oc. Mbuo zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh. Naaic mv zeiz za'bouc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv naaic, naaic maaih yietv maaih nyeic nyei. Mv joux waac naaiv, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh, se nzutv zunv gorngv taux baamh mienh ndo jiex nyei. Baamh mienh ndo jiex, zunv jiex, nyei oc, hnangv jiex nyei hnamv oc. Naaiv yietc zungv mienh nor nyei, mv zeiz gorngv dien mv deix hnangv zeiz oc, yietc zungv nzengc aqv, total being Janx nyei waac gorngv oc. Naaic hnangv nor yaac bun mbuo mangc taux longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv nor oc, oix zuqc maaih zunv nyei hnyouv, oix zuqc maaih, mv maaih haaix nyungc caeqv nyei dorngx oc yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mv maaih haaix nyungc baeng mbuo nyei hnyouv nyei dorngx, oix zuqc yietc zungv naaic bun dingc Yesu. Hnangv nor longc nzengc hnyouv naaic, longc nzengc cong-mengh nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih cong-mengh nyei oc, bun mbuo haih ginv hnamv. Haaix nyungc mbuo mv hiuv naaic, mbuo mv haih ginv hnamv. Haaix nyungc mbuo mv hiuv naaic, mbuo mv haih hnamv oc. Se daaih Tin-Hungh heuc mbuo hnamv Tin-Hungh zuqc longc nzengc cong-mengh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic mv haih hnamv Tin-Hungh. Naaiv naaic jienv bun mbuo, haaix nyungc naaic mbuo jaa hiuv, mbuo haih jaa jiu tong, mbuo haih jaa hnamv. Weic naaiv oc, mienh naaic se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei auv benx, mv hiuv duqv mbuo nyei nqox benx naaic, mbuo gengh mv haih hnamv ninh mbuo. Mbuo yiem naaiv baamh mienh nor, mbuo oix hiuv duqv hnamv ninh mbuo nor, mbuo zuqc hiuv duqv ninh mbuo longx nyei. Jaa hiuv duqv ninh mbuo, mbuo buatc maaih ziex nyungc dongh mbuo mv hiuv duqv nyei oc, buatc ninh mbuo gengh longx nyei, mbuo haih jaa hnamv. Tin-Hungh yaac hnangv nor, longc nzengc cong-mengh hnamv Tin-Hungh naaic, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa haih caux Tin-Hungh jiu tong, jaa haih hnamv Tin-Hungh. Mbuo jaa caux Tin-Hungh jiu tong nyei mienh naaic, mbuo haih jaa haih hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh. Naaiv naaic yietc zungv aac ziangh dauh buangv nzengc yietc zungv mbuo nyei maengc oc hnamv Tin-Hungh. Mv zeiz longc nzuih hnamv Tin-Hungh hnangv, longc nzengc nyungc-nyungc hnamv Tin-Hungh. Yesu gorngv oc, mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, Yesu ninh gorngv oc, yietc nyungc naaic ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Ninh gorngv oc, hnangv naaic mbuo haaix nor hnamv Tin-Hungh oc, mbuo naaic gaax, mbuo zuiz-mienh, duqv njoux nyei zuiz-mienh haaix nor hnamv Tin-Hungh oc? Yesu gorngv jienv mengh gorx mbuox mbuo, se gorngv mbuo hnamv ninh nor, ei jienv ninh nyei waac zoux duqv mi'aqv. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo ei jienv zoux. Hnangv nor nor maaih eix leiz gorngv oc, ei Ziouv nyei waac. Maaih eix leiz gorngv hnangv nor mbuo hnamv Tin-Hungh. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz cingx daaih mbuo haih ei. Mbuo baamh mienh hnangv nor oc. Da'yietv diuc oc, se gorngv mbuo mv hiuv, mbuo mv haih ei. Maaih mienh hiuv daaih mv maaih hnyouv ei yaac maaih nyei. Mv baac se gorngv meih hiuv daaih, meih maaih hnyouv ei, Tin-Hungh bun meih maaih za'eix, maaih qaqv, maaih banh zeic haih ei ninh nyei za'eix, haih ei ninh waac. Yiem naaiv Ging-Sou, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Baamh mienh naaic camv nyei oc, ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv maaih knowledge, ninh mbuo mv maaih cong-mengh liuz ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac. Ninh mbuo oix hnamv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor hnamv. Naaic yietc nyungc hnangv nor mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo hiuv duqv liuz nor oc, mbuo zuqc maaih hnyouv. Maaih mienh naaic ninh mbuo hiuv duqv nyei mv baac ninh mbuo mv maaih hnyouv. Hnangv Yesu gorngv mbuox Saa^maa^lie Janx oc, mbuo hiuv duqv, mbuo maaih hnyouv mv baac mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Janx oc, Yiutai Fingx ninh mbuo hiuv duqv zien leiz mv baac ninh mbuo mv maaih hnyouv. Yiem naaiv mingh wuov douc haaix dauh zaangc Tin-Hungh, oix zuqc longc hnyouv ei zien leiz zaangc. Hnangv nor nor mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc maaih cong-mengh hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc maaih hnyouv. Liuz mbuo yaac zuqc maaih, mbuo Janx nyei waac gorngv maaih will. Maaih nyungc naaiv, maaih dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih, bun mbuo oix ginv zoux, ginv hnamv orqc. Weic zuqc nduqc nyungc baamh mienh yiem naaiv baamh gen naaic, nduqc nyungc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv fai gorngv baamh, yietc nyungc dongh Tin-Hungh zeix daaih yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo baamh mienh nduqc nyungc hnangv yiem naaiv naaic haih ginv hnamv. Maiv maaih yietc nyungc. Lungh ndiev naaic mbuo buatc juv naaic, mbuo mienh maaih juv deix, mbuo buatc gorngv, O, juv hnamv gorx yie, yie bieqc biauv buatc juv daaih, tiux nyei taux daaih nyei zaux-hlen daaih, mbienc nyei zaux fai orqc. Naaic juv mv zeiz hnamv orqc, naaic ninh mbuo zoux gueix ninh mv buatc mienh hnangv naaic, ninh mv haih hiuv duqv gorngv ninh hnamv nyei eix leiz. Orqc, kungx nduqc baamh mienh naaic, baamh mienh nduqc nyungc naaic dongh Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Orqc, ninh longc nie nanv daaih bun ninh nyei qiex bieqc mbuo daaih, mbuo maaih lingh wuonh maaih qiex daaih maaih ninh nyei fangx zeiv bun mbuo haih ginv hnamv. Kungx nduqc baamh mienh naaic hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnyouv naaic mbuo haih hnamv ndo jiex nyei dorngx naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mv nyungc hnangv nor hnangv nor, nyei auv hnangv nor zoux, nyei auv hnangv nor zoux, nyei hnangv nor zoux, yie gengh buatc ninh longx haic bun yie, yie gengh hnamv haic ninh. Nyei hnyouv haih hnangv nor hnamv cuotv daaih, liuz nyei nzuih haih gorngv cuotv daaih, nyei maengc haih zoux sic daaih hnangv nor, kungx nduqc nyungc baamh mienh haih zoux naaic hnangv. Mv maaih yietc nyungc ga'naaiv Tin-Hungh zeix daaih haih zoux naaic. Weic naaiv se gorngv orqc, mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo ei jienv nyei lingc zoux, ei jienv Ziouv nyei waac biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv cingx daaih haih ei. Mbuo mv haih ei dongh mbuo mv hiuv nyei. Weic naaiv se gorngv mbuo mv haih doqc Ging-Sou deix, mbuo zuqc muangx mienh doqc daaih. Mbuo haih doqc wuov deix, mbuo gengh zuqc zanc-zanc doqc jienv nyei Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo mv hnamv dunh yunh nyei Tin-Hungh, naaiv hnangv nor, zoux haaix nyungc gorngv taux laanh hnamv laanh, gorngv taux hnamv Tin-Hungh ndaangc. Se gorngv mbuo mv hnamv dunh yunh nyei Tin-Hungh, se gorngv mbuo zuiz-mienh duqv Ziouv njoux mbuo daaih, mbuo mv hnamv dunh yunh nyei Tin-Hungh, mbuo aqc duqv hnamv mv dunh yunh, fai gorngv mbuo aqc duqv hnamv duqv njoux nyei zuiz-mienh. Mv gunv gorngv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo hmuangv doic, jiu-baang doic, mienh oc, ninh mbuo mv dunh yunh, ninh mbuo duqv njoux nyei zuiz-mienh, se gorngv mbuo mv hnamv dunh yunh Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih hnamv ninh mbuo. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo yaac mv haih hnamv dorh Tin-Hungh hnamv nyei. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 19 yiemc gorngv, mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaiv nor, mbuo mv haih hnamv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh aqv, mbuo hnamv Tin-Hungh ndaangc, liuz mbuo yaac hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac hnamv mienh nor, naaiv mv zeiz za'bouc nyei. Se gorngv mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, gengh aqc duqv bun ninh mbuo zien-zien nyei hnamv mienh. Ninh mbuo hnamv mienh nor, hnamv mangc gaax douh ninh mbuo ganh duqv longx hnangv. M'deix mienh aah, yie hnamv ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv naaiv zoux haaix nyungc bun yie duqv longx. Ninh mbuo hnamv dongh nyungc hnangv, ninh mbuo mv za'gengh hnamv ei Ging-Sou nyungc hnamv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv jienv mengh oc, mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Mbuo zuiz-mienh, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, dongh mbuo zoux zuiz-mienh ziangh hoc Tin-Hungh daic weic mbuo. Liuz nor mbuo zuiz-mienh oc, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo yaac hnamv dorh Tin-Hungh hnamv nyei mienh, dorh zuiz-mienh mbuo nyei doic. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, Yesu mienh laanh hnamv laanh. Yie longc ziangh hoc gauh camv deix gorngv taux naaiv oc, jangx jienv oc, Yesu mienh mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc. Yesu mienh mbuo laanh hnamv laanh. Yesu ninh gorngv yiem Yo^han Sou 13 zaang 34 taux 35 gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc mbuox meih mbuo, laanh oix zuqc hnamv laanh. Naaiv mv zeiz gorngv oix zoux duqv mv zoux duqv nyei. Naaiv mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv, mv baac naaiv Janx nyei waac naaiv benx hatc nyei waac. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac zuqc hnangv nor laanh hnamv laanh. Naaiv Yesu gorngv, Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo. Hnangv nor nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hoqc mangc gaax Yesu hnangv haaix nor hnamv mbuo. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux nyei sai-gorx. Naaiv se mbiuv oc, mbuo laanh hnamv laanh nor, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh hiuv duqv gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei, eix leiz hnangv nor. Hnangv nor Yesu gorngv deix i yiemc Ging-Sou naaiv oc, mbuo zuqc naaic gaax, da'yietv jiex nyungc mbuo naaic gaax, Yesu hnangv haaix nor hnamv? Weic zuqc Yesu gorngv, Yie hnangv haaix nor hnamv, meih mbuo yaac zuqc hnangv nor laanh hnamv laanh. Mv zeiz gorngv hnamv hnangv oc, gorngv, O, yie hnamv haic meih nor, guaih hnangv nor gorngv zoc. Mv baac mbuo zuqc hnamv hnangv Yesu nor hnamv. Hnangv nor mbuo naaic gaax, Yesu hnamv naaic hnangv nor hnamv. Mbuo buatc cing nyei oc, Tin-Hungh hnamv se benx siev maengc nyei hnamv. Benx siev maengc nyei hnamv. Ninh hnamv oc, ninh hnamv gorx mbuo, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Yesu daic weic bun mbuo duqv ziangh. Da'yietv nyungc Yesu nyei hnamv naaic benx siev maengc nyei hnamv. Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 21 yiemc. Tin-Hungh nyei hnamv fai gorngv Yesu nyei hnamv bun cing oc, ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc ninh daic weic mbuo. Lomaa Sou da'hmz zaang da'betv yiemc. Naaiv naaic benx Janx nyei waac gorngv unconditional. Mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc ninh zungv daic weic mbuo, weic ninh hnamv mbuo. Maaih eix leiz gorngv Yesu nyei hnamv bun taux mbuo naaic mv zeiz gorngv mbuo zic duqv duqv nyei, mv baac ninh ginv hnamv mbuo weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Hnangv nor nor, mbuo laanh hnamv laanh aqv, mv zeiz mienh zic duqv, mv baac mbuo ginv hnamv ninh mbuo. Maaih camv mienh gorngv, Se gorngv dauh mienh hnangv nor zoux longx, hnangv nor zoux naaiv bun yie nor, yie hnamv ninh aqv lorqc. Mv zeiz oc. Meih hnamv ninh weic zuqc meih ginv hnamv ninh, weic zuqc Tin-Hungh heuc meih hnamv ninh. Hnamv naaic mv daan gorngv benx siev maengc hnamv. Hnamv naaic mbuo buatc taux mv zeiz gorngv zic duqv nyei hnamv, mv baac hnamv naaic mbuo ginv hnamv oc. Mbuo buatc taux mv daan hnangv, hnamv naaic benx guangc zuiz nyei hnamv. Yesu nyei hnamv naaic benx guangc zuiz nyei hnamv oc. E^fe^so Sou da'feix zaang 32 yiemc mbuo buatc nyei saah? Se gorngv mienh zorqv meih ding yiem ziepc nzaangc jaax, nqa'haav laai wuov joux waac meih gorngv mbuox mienh gorngv mbuox Zaangc Diex guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic. Maaih haaix nyungc ndongc haaix nqaengc ndongc naaiv oc? Guangc zuiz nyei hnamv. Se gorngv mbuo oix laanh nyei nor laaix, hnamv laanh hnangv Yesu nor hnamv nor, mbuo zuqc hnamv benx siev maengc nyei hnamv. Hnamv gorngv mbuo zungv haih siangx siev mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv naaic mv zeiz gorngv mienh zic duqv mbuo se daaih hnamv. Mienh zoux longx bun yie, yie se daaih hnamv. Mienh zoux mv horpc bun yie, yie mv hnamv. Mv zeiz oc. Zic duqv fai mv zic duqv mv zeiz oc. Yie hnamv weic zuqc yie ginv hnamv. Hnamv naaic da'faam nyungc oix zuqc benx guangc zuiz nyei hnamv. Mbuo hnamv mienh naaic, mbuo buatc Tin-Hungh hnamv gorx, mienh zorqv ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax, mv baac ninh mv longc mienh nyei zuiz, ninh guangc mienh nyei zuiz. Naaiv gengh benx zien hnamv oc. Mbuo zuqc dongh mv nyungc hnamv. Mv zeiz baamh mienh gorngv taux hnamv nyei jauv, mv baac Ging-Sou gorngv taux hnamv nyei jauv, guangc zuiz nyei hnamv naaic mbuoqc horngh nyei hnamv orqc. Yiem i hmuangv naaic mv maaih guangc zuiz nyei hnamv nor, gengh maaih sic. Yiem jiu-baang naaic mv maaih guangc zuiz nyei hnamv, gengh maaih sic, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh, mbuo gapv zunv daaih. Yiem jaa naaic i laanh zuiz-mienh gapv zunv yiem yietc norm dorngx, zanc-zanc orqc, corc mv maaih guangc zuiz nyei hnamv, gengh maaih sic. Jiu-baang mbuo la'laah gapv zunv nzunc orqc, mbuo maaih ziex laanh zuiz-mienh, duqv njoux zuiz-mienh gapv zunv daaih, corc mbuo mv maaih guangc zuiz nyei hnamv, gengh maaih sic. Zien hnamv naaic orqc, laanh hnamv laanh naaic zuqc maaih guangc zuiz hnamv. Mv daan orqc, Tin-Hungh nyei hnamv benx yietc liuz nyei hnamv. Lomaa Sou 8 zaang 38 mingh taux 39, Ging-Sou gorngv mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mbuo oix hnamv hnangv Yesu nor hnamv naaic, mbuo zuqc maaih yietc liuz nyei hnamv. Naaiv jienv nyei hnangv yie loc gorngv orqc, maaih mienh camv nyei yietc nyungc naaic yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh gorngv mv maaih mienh hnamv ninh mbuo. Yie oix gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz nyei hnamv. Mbuo zorqv cuotv daaih baaux nzung orqc, Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz nyei hnamv. Ninh zanc-zanc nyei ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Se gorngv mbuo oix hnamv hnangv Yesu nor hnamv nor, bun taux mbuo nyei jaa, bun taux mbuo jiu-baang mienh, oix zuqc benx yietc liuz nyei hnamv. Maaih leiz gorngv mv zeiz gorngv maaih hnoi hnamv, maaih hnoi mv hnamv, maaih hnoi faaux, maaih hnoi njiec, mv zeiz. Oix zuqc benx dingc nyei hnamv, oix zuqc benx wuonv nyei hnamv bun taux mv dauh mienh, hnamv taux mbuo nzuonx seix. Naaiv jienv nyei bun mbuo hnamv hnangv Yesu nor hnamv naaic hnangv nor hnamv. Hnamv hnangv Yesu nor hnamv nor, Yesu nyei hnamv naaic benx cing-nzengc nyei hnamv. Hipv^lu Sou 7 zaang 26 yiemc. Mbuo hnamv cing-nzengc nyei hnamv naaic hnangv nor, hnamv zeiz douh ganh duqv longx. Hnamv naaic mbuo bun mienh duqv longx. Hnamv naaic mbuo buatc taux, hnamv naaic bun mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv hnamv mv maaih heiv waaic nyei sic. Cing-nzengc nyei hnamv naaic mbuo hnamv mv dauh mienh nor, mbuo gengh oix buatc mv dauh mienh duqv longx. Buatc mv dauh mienh mingh pien jauv, mbuo zuqc gorngv mbuox ninh, meih mingh pien jauv, meih mingh dorngc jauv. Buatc mingh zoux horpc nyei jauv, mbuo zuqc mingh zoux horpc nyei jauv. Ninh gorngv naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv taux gorngv hnangv zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo fu'jueiv faix coc naaic hnangv nor. Maaih deix zoux domh mienh nyei mienh naaic, ninh mbuo biauv naaic kungx maaih biaav liouh jienv hnangv. Mv baac Janx ninh gorngv mbuo maaih biaav caux jienv dorngh liouh jienv mbuo biauv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, Janx gorngv aac, mbuo zoux domh mienh mienh yiem mbuo biauv maaih fu'jueiv naaic, maaih biaav caux jienv dorngh yiem jienv mbuo biauv. Se gorngv mbuo fu'jueiv zoux mv horpc, mbuo zuqc dorh biaav njaaux. Mbuo fu'jueiv zoux duqv horpc, zuqc dorh dorngh njaaux ninh mbuo, bun dorngh ninh mbuo benx zingh nyeic. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv nyei domh mienh hnangv nor, mv dorngc nor, zuqc njaaux hnangv nor, zuqc nor zuqc hnangv nor, orn hnangv nor. Mv zeiz kungx maaih diuh diuh biaav hnangv, zuqc naaic mv hiuv duqv maaih ziex laanh fu'jueiv hlo daaih, ninh mv hiuv duqv mv haiz jiex ninh domh mienh ceng jiex ninh mbuo, orn jiex ninh mbuo hnyouv, nunz jiex ninh mbuo hnyouv, gorngv ninh mbuo zoux longx nyei sic. Kungx haiz zoux dorngc zoux dorngc nor, ninh mbuo domh mienh caux ninh mbuo jiu tong hnangv. Jienv nyei mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc maaih cing-nzengc nyei hnamv. Mv daan gorngv maaih cing-nzengc hnamv oc, Yesu nyei hnamv naaic biux mengh, biux mengh nyei hnamv. Sorng mbuo zuqc hnamv hnangv Yesu nor hnamv nor. Yesu gorngv, mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv mbuo, mbuo yaac zuqc hnangv nor hnamv. Yesu nyei hnamv naaic biux mengh nyei hnamv. Mbuo buatc taux Yesu nyei hnamv naaic nyungc-nyungc ninh zoux cuotv naaic, ninh zoux cuotv daaih biux mengh. Yiem ziepc nzaangc jaax oc, mbuo buatc taux mengh jiex 1 Yo^han Sou 4 zaang 9 taux 10 yiemc, ninh biux mengh jiex, yie hnamv gorngv mbuo ding yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh naaic, mv maaih haaix nyungc nqaengc jiex gorngv naaic biux mengh taux ninh hnamv. Maaih mienh gorngv ninh mbuo hnamv nyei oc, maaih deix nor ninh mbuo hnyouv ninh mbuo gengh hnamv nyei. Mv baac mv maaih biux mengh cuotv daaih, fai mv maaih nzuih gorngv cuotv daaih. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc oc, Zaangc Diex hnamv haic ninh Dorn. Yesu jiex wuom nyei leiz wuov, ninh gorngv, Zaangc Diex gorngv, naaiv nyei Dorn hnamv yie hnamv haic ninh. Hnamv oix zuqc gorngv cuotv daaih. Hnamv yaac zuqc biux mengh cuotv daaih zoux sic. Naaiv camv nyei, maaih camv nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv haih biux mengh mbuo nyei hnamv. Mbuo buatc taux Janx nyei fingx maaih ziex nyungc Janx naaic gengh haih biux mengh nyei hnamv nyei jauv nyei. Norm-norm ziangh hoc zeiz lorqc, ninh mbuo zoux saeng-eix fai oc, taux yietc caamx yietc caamx, taux yietc hnoi taux yietc hnoi, ninh mbuo biux mengh yietc nyungc hnamv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo horpc zuqc gauh biux mengh hnamv. I hmuangv mbuo gauh horpc zuqc biux mengh hnamv. Mbuo zoux nqox zoux auv nyei mienh mv haih biux mengh hnamv naaic, mbuo doqc oc, Solomon nyei nzung oc. Yie fiev diuh diuh nzung daaih oc. Ninh gorngv mbuox ninh auv, yietc norm baeqc horqc biangh nzueic. Gorngv taux gorngv meih se hnangv yietc norm baeqc horqc nyei biangh, nzueic gorx hnangv yiem wuov nqimh lomc nor. Ninh ceng ninh auv oc. Mbuo buatc taux yietc kang jiex kang, mbuo buatc ninh mbuo yiem naaiv Ging-Sou naaiv mouz laanh mienh Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, bun mbuo haih longc mbuo nyei nzuih, longc mbuo zoux nyei sic biux mengh hnamv. Laanh caux laanh naaic jienv naaic yiem mbuo nyei jaa oc. Se gorngv mbuo yiem jaa mv haih hnamv doic nor, yiem jiu-baang yaac mv haih hnamv oc. Aqc duqv bun mbuo se gorngv yiem mbuo nyei jaa mv hnamv naaic, se daaih gorngv Tin-Hungh zoux da'yietv oc. Se gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh, aqc duqv bun mbuo hnamv yiem jaa. Se gorngv yiem jaa mbuo mv hnamv, aqc duqv bun mbuo hnamv yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem sienx Yesu mienh guanh. Se gorngv yiem jiu-baang mbuo mv hnamv, aqc duqv mbuo hnamv dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc nyei saah? Sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv liemh zeih orv mbuo sienx Yesu mienh zuqc hnamv mv sienx Tin-Hungh mienh nor, naaic meih mv haih hnangv nor oc. Yesu mienh mbuo jiez gorn zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv liuz mbuo hnamv Tin-Hungh. Liuz jiez gorn mbuo hnamv mienh, fatv jiex mienh se mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jaa, liuz mbuo nyei jiu-baang mienh, liuz sienx Tin-Hungh mienh, liuz ga'nyiec mv sienx Tin-Hungh mienh. Ging-Sou naaic hnangv nor mbaih jienv yietc kang jienv kang hnangv faaux tei nor nyei. Meih mv faaux yietc kang naaic, meih mv haih faaux yietc kang, meih mv faaux yietc kang naaic, meih mv haih faaux yietc kang oc, hnangv nor. Yesu mienh hnangv haaix nor laanh hnamv laanh oc, mbuo naaic gaax hnangv nor naaic. Mbuo buatc hnamv hnangv Yesu nor hnamv mi'aqv, a'jang mbuo mangc taux oc. Liuz nor Yesu mienh naaic mbuo hnangv nor laanh hnamv laanh. Yesu mienh mbuo duqv njoux nyei zuiz-mienh. Se gorngv mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo za'gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Yesu nyei mienh mbuo mbuoqc Singx Lingh gunv yiem mbuo nyei maengc, mbuo ei jienv Singx Lingh zoux gong, mbuo ei jienv Ging-Sou, liuz mbuo zuotc jienv Yesu nyei nyungc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 19 yiemc taux 21 yiemc, mbuo ei jienv naaic zoux nor, mbuo hnangv nor hnamv maaih haaix nyungc benx fangx oc. Pou-tong nyei baamh mienh, pou-tong nyei baamh mienh, pou-tong nyei baamh mienh nyei juoqc setv fiem-fingx naaic, mv zeiz hnamv doic oc. Ninh mbuo nzorng doic. Mbuo buatc dauh doic mienh zuiz yietv bieqc baamh gen daaih hnangv oc. Ninh nqox guaix ninh auv, ninh auv pienx bun mienv. Ninh mbuo doix-dekc doic. Da'yietv jiex wuov dauh mienh cuotv seix naaiv baamh gen daix ninh nyei youz. Mbuo buatc taux oc, baamh mienh naaic ninh mbuo mv zeiz oc, weic zuiz bieqc baamh gen daaih. Ninh nyei zuiz zoux bun mbuo oc, mv zeiz hnamv doic. Zuiz zoux bun mbuo oc, nzorng doic. Oix hnamv hnangv Yesu nor hnamv oc, oix zuqc duqv siang-yungz jiex daaih oc. Mbuo zuqc benx siang-yungz jiex daaih, mbuo zuqc maaih siang-hnyouv, mbuo zuqc maaih Singx Lingh gunv jienv, maaih Tin-Hungh waac gunv jienv mbuo. Hnamv hnangv Yesu nor hnamv naaic, oix zuqc zoux cuotv daaih. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo muangx longx naaiv, ninh porv mengh nyei gorngv hnamv se hnangv nor. Baulo ninh hnangv nor gorngv, da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'feix yiemc taux da'cietv yiemc gorngv, se gorngv hnamv mienh. Jiex yie naaic gorngv Yesu mienh hnangv haaix nor hnamv mienh? Baulo ninh dau ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux hnyouv ndaauv, yaac zoux hnyouv longx bun mienh. Hnangv nor se gorngv meih hnamv mienh nor, zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc mv mueic jieqv, mv ceng-hlo, mv zoux maux, mv zoux hnangv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic maaih noic. Kungx duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, maaih Singx Lingh gunv jienv nyei mienh, ei Ziouv nyei waac Ging-Sou nyei mienh, haih hnamv hnangv Ging-Sou gorngv nor hnamv oc. Dongh naaiv haih zoux dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Yesu mienh hnangv nor hnamv aqv. Mbuo hnamv gaax maah oc. Pou-tong mienh oc, pou-tong mienh mv maaih Singx Lingh zoux gong, mv duqv siang-yungz jiex daaih naaic, ninh mbuo haih hnangv nor zoux? Ninh mbuo haih zoux hnyouv ndaauv nyei fai? Mv hnyouv ndaauv ih dangh. Haih zoux longx bun mienh fai? Mv zoux longx. Haih hnamv mienh fai? Mv hnamv oc. Mv baac zanc-zanc mueic jieqv, zanc-zanc ceng-hlo, zanc-zanc zoux maux, zanc-zanc zoux sic mv zieqv leiz jauv, mv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Se weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo kungx douh ninh mbuo ganh duqv longx, ninh mbuo qiex jiez siepv, ninh mbuo kungx jangx mienh zoux dorngc nyei sic, ninh mbuo mv hnamv mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo kungx a'hneiv waaic nyei sic, zunc waaic nyei sic, ninh mbuo mv daan hnangv ceng waaic nyei sic, ninh mbuo mv a'hneiv zien leiz. Pou-tong mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mv baac hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu mienh, ninh gorngv oc, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc zoux maaih haaix nyungc mbiuv gorngv mbuo hnamv mienh oc, zoux hnyouv ndaauv. Hnangv nor nor, mienh zaih deix meih zoux hnyouv ndaauv nyei fai? Fai mienh zaih deix meih qiex jiez mi'aqv? A'ndorm mbuo bieqc cie daaih zuov jienv mbuo auv oc, mbuo auv zoux mv gaengh ziangx oc, zaih dangh hnangv, mbuo zueiz jienv cie qiex jiez fai? Aav dangh nzuonx maengx oc, mbuo zueiz jienv cie zuov, mbuo nyei auv mv gaengh cuotv taux cie hnangv, mbuo zoux hnyouv ndaauv nyei fai? Naaiv naaic ndaauv, hnyouv ndaauv naaic hnangv nor oc. Hnyouv ndaauv maaih eix leiz gorngv mbuo hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc, mv zeiz mbuo nyei nza'hmien buonc. Hnangv nor mbuo mingh ndau poux oc, mbuo zuov jienv wuov taux, zuov jienv wuov jauv bun nyaanh, buatc maaih dauh gu gox, maaih dauh ong-gox donc gorx, meih hnyouv ndaauv bun ninh nyei fai? Meih bieqc cingx ndaix orqc, meih buatc mienh zuov jienv lauh gorx, meih zuov gorngv zaux mun nzengc, meih hnyouv ndaauv nyei fai? Se gorngv meih sienx Yesu orqc, meih benx Yesu nyei mienh, meih nyei mbiuv orqc, meih hnamv mienh nyei mbiuv naaic, meih zoux hnyouv ndaauv yaac zoux hnyouv longx. Hnyouv longx ninh mv zuqc gorngv mbuo hiuv duqv nyei orqc. Hnyouv longx naaic hnangv nor, ninh mbuo hnyouv zuangv Tin-Hungh nyei hnyouv, maaih hnyouv korv-lienh, maaih hnyouv cau fiem, maaih hnyouv zoux sic daaih bun mienh duqv longx. Mv daan naaiv zoux hnyouv longx hnangv, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo hnamv mienh naaic, ninh mbuo mv mueic jieqv. Ninh mbuo buatc mienh duqv longx naaic, ninh mbuo mv zeiz korv-fiqv. Buatc mienh duqv longx, ninh mbuo aengx caux jienv mienh a'hneiv. Buatc mienh nzauh, ninh mbuo caux jienv mienh nzauh. Ninh mbuo dongh nyungc mienh orqc. Ninh mbuo mv ceng taux ninh mbuo ganh nyei maengc, mv ceng taux ninh mbuo ganh zoux nyei sic, mv ceng taux ninh mbuo maaih nyei, mv ceng-hlo, mv ceng taux yietc nyungc taux ninh mbuo maengc. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo naaic benx nie nanv daaih hnangv. Ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo maaih jaax-zinh naaic Tin-Hungh bun daaih, mv ceng taux yietc nyungc ninh mbuo zoux nyei. Ninh mbuo mv zoux maux orqc, mv zoux maux taux ninh mbuo maaih nyei, mv zoux maux taux ninh mbuo duqv nyei, mv zoux taux maux taux Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun taux ninh mbuo. Ninh mbuo maaih, ninh mbuo zieqv duqv, ninh mbuo ziangh fai daic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv yietc diemv qiex hnangv. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo maengc gengh hei, ninh mbuo maengc gengh hnangv mouc nor, ninh mbuo zieqv duqv naaic nyei. Ninh mbuo mv daan gorngv ninh mv zoux maux hnangv, ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv waac zieqv leiz hnangv, mv baac ninh mbuo zieqv Tin-Hungh nyei leiz. Ninh mbuo caux mienh gorngv waac, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei leiz. Naaiv ninh mbuo buatc taux mv daan hnangv, se gorngv ninh mbuo hnamv mienh naaic, ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo ganh duqv longx. Ninh mbuo yaac mv qiex jiez siepv orqc. Mbuo buatc taux mouz laanh mienh, zuiz-mienh naaic qiex jiez siepv orqc, mouz laanh mienh naaic. Weic zuqc qiex jiez daaih dauh dauh mienh qiex jiez daaih daix ninh youz mi'aqv. So mbuo buatc taux qiex jiez naaic mv maaih yietc nyungc yiem naaiv Ging-Sou naaic, corc mbuo doqc Ging-Sou mienh mv maaih yietc nyungc longx nyei sic cuotv daaih yiem qiex jiez jauv. Dunh yunh nyei Yesu Giduc ninh qiex jiez weic zuqc mienh zoux zuiz yietc nyungc. Mbuo qiex jiez weic mienh zoux zuiz, mv baac aav dangh mienh zoux zuiz, mbuo qiex jiez weic mienh zoux zuiz, mbuo yaac zoux zuiz fih hnangv nyei orqc. Weic corc mbuo qiex jiez naaic mv maaih yietc nyungc longx nyei sic qiex jiez jauv haih tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo gengh hnamv mienh, laanh hnamv laanh, hnamv hnangv Yesu nor hnamv naaic, mbuo mv qiex jiez siepv nor, mv maaih haaix dauh oix mienh qiex jiez mbuo orqc. Haaix dauh oix mienh gorngv longx nyei? Mbuo mouz laanh mienh mbuo oix mienh gorngv longx mbuo nyei. Mienh gorngv longx mbuo mbuo naaic, mv gunv gorngv ndongc haaix maaih haaix nyungc sic, mv baac mbuo haiz ganh nyungc nyei. Mbuo mv maaih haaix dauh oix mienh qiex jiez mbuo. Lungh ndiev ninh mbuo qiex jiez doic mborqv jaax hnangv nor orqc. Mv daan gorngv hnamv mv qiex jiez siepv hnangv, mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Mv maaih haaix laanh mienh orqc gorngv yie hnamv gorx meih, mv baac zanc-zanc yie zoux dorngc zanc-zanc dorh daaih nzamc orqc. Maaih haaix dauh oix gorngv meih zoux dorngc 20 hnyangx meih dorngc yie hnangv nor, 30 hnyangx meih dorngc yie hnangv nor, 40 hnyangx meih zoux dorngc yie hnangv nor, a'hnoi meih zoux dorngc yie hnangv nor. Yie tov zuiz, yie zoux dorngc meih mi'aqv. Yie mv haih nzuonx mingh jaiv. Tov meih guangc nyei zuiz. Meih gorngv meih guangc nyei zuiz liuz, mv nzunc mbuo maaih sic gorngv taux mv nzunc nyei sic, mv duqv nzaaux zinh ndaangc gorngv daaih sic, weic zuqc se gorngv meih laanh hnamv laanh nyei mienh, mbuo mv jangx taux mienh zoux dorngc sic. Mbuo mienh waac gorngv jangx nor orqc, mienh zoux dorngc meih nyei sic naaic ndongc haaix meih jangx duqv nyei. Meih mv haih la'kuqv orqc. Mv baac naaiv eix leiz naaic mv zeiz gorngv meih mv jangx naaic, maaih leiz gorngv meih mv duqv dorh daaih longc dorh mingh caaiv ninh mbuo, longc dorh mingh ngatv ninh mbuo. Hnangv nor nyei, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv jangx taux mbuo zoux nyei orqc. Mv baac Tin-Hungh mv dorh daaih gorngv meih zoux m'deix zuiz liuz dorh daaih ngatv mbuo, dorh daaih dingc mbuo. Maaih eix leiz gorngv mv duqv jangx mienh zoux dorngc nor, meih auv meih nqox fai jiu-baang mienh zoux dorngc liuz meih orqc, ninh mbuo tov liuz zuiz nor orqc, meih mv duqv dorh m'deix zuiz mingh dingc ninh mbuo, bun ninh mbuo aengx nyiex hiev yiem ninh mbuo maengc. Meih gorngv meih guangc naaic mv duqv dorh daaih aengx nzamc cuotv daaih gorngv ninh dauh mienh zoux duqv buo nzunc nzunc mi'aqv hnangv nor orqc. Mv nzunc ninh zoux dorngc dongh mv nzunc duqv mi'aqv, dongh mv nzunc hnangv. Mv zeiz gorngv, se gorngv meih gengh laanh hnamv laanh hnangv Yesu nor hnamv, hnamv naaic mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Yiem jaa orqc, yiem jiu-baang orqc, se gorngv mienh zoux dorngc mbuo, mbuo haih hnangv nor maaih nyungc hnamv nor, sung nyei camv nyei. Mv baac se gorngv mienh zoux dorngc mbuo, mbuo jangx jienv mienh zoux dorngc nyei, mbuo dorh mienh zoux dorngc daaih caaiv jienv ninh mbuo, ngatv jienv ninh mbuo hiev nor orqc, zoux douc mbuo ganh nyei hnyouv im daaih. Hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, meih mv baeng im nyei hnyouv cuotv nor, meih benx hnyouv im nyei mienh. Buatc laanh mienh, buatc nyungc sic. Weic naaiv i hmuangv naaic, se gorngv ninh mbuo mv guangc laanh zoux laanh dorngc nyei sic nor, ninh mbuo zanc-zanc buatc doic, zanc-zanc hnyouv im bun doic, zanc-zanc hnyouv ngaengc bun doic. Weic zuqc hnangv nor, ninh mbuo zanc-zanc buatc jienv doic gauh camv jiex. Jiu-baang nor, lauh lauh buatc nzunc nor, mv nangc haaix im, mv haaix daaih ngaengc orqc. Mv baac i hmuangv nor gauh fatv. Weic naaiv sienx Yesu mienh orqc, mbuo jangx jienv yiemc Ging-Sou, se gorngv mbuo gengh laanh hnamv laanh hnangv Yesu nor hnamv nor, mbuo zuqc mv dungx jangx mienh zoux dorngc mbuo nyei sic. Maaih deix naaic mienh mv tov mbuo lorqc, ninh mbuo zoux dorngc. Yesu orqc, mbuo buatc taux mv maaih laanh mienh tov Yesu. Ding ninh daic, ding ninh daic, mv maaih dauh tov gorngv, Ziouv aac, tov meih guangc yie mbuo zoux dorngc meih mi'aqv. Mv maaih dauh tov. Mv baac ninh gorngv, mbuo Zaangc Diex guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Mienh zong Se^te^fen daic orqc, Mv maaih dauh tov gorngv, yie tov yie zong meih daic tov dorngc, mv zeiz orqc. Baulo tengx nanv jienv lui ndaauv mangc jienv ninh mbuo zong. Mv maaih dauh tov, mv baac ninh gorngv mbuox Zaangc Diex guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Sienx Yesu mienh naaic benx guangc zuiz mienh. Jiex gorngv wuov, hnamv hnangv Yesu nor hnamv naaic benx guangc zuiz nyei hnamv orqc, jangx nyei saah. Mienh mv zuqc tov mbuo, mbuo guangc. Maaih ziex nyungc mienh zoux dorngc mbuo, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc, mbuo yaac guangc bun ninh mbuo. Maaih ziex nzunc mbuo zoux dorngc mienh, mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo dorngc, mienh yaac guangc bun mbuo. Mbuo hiuv duqv mbuo zoux dorngc nyei, mbuo zuqc tov, mbuo zuqc gorngv horpc. Mbuo mv hiuv duqv mbuo dorngc nyei, mienh mv hiuv duqv jangx tiuv mienh dorngc nyei orqc, mbuo yaac zuqc guangc. Maaih deix ninh mbuo zoux dorngc liuz, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorngc nyei, ninh mbuo mv tov mbuo, mbuo yaac zuqc guangc. Se gorngv mbuo mv guangc nor, mbuo ganh benx hnyouv im nyei mienh. Mbuo maaih hnyouv im nyei jauv mbuo mangc orqc. Zoux douc naaiv im im im, douc naaiv hnyouv ngaengc daaih orqc. Nor hoic zuqc mbuo, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc baeng nqoi hnyouv im nyei nzungh yiem mbuo nyei maengc. Jangx jienv naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, se gorngv mbuo gengh hnamv hnangv Yesu nor hnamv naaic, mbuo gengh mv haih a'hneiv waaic nyei sic. Buatc waaic sic naaic mbuo mv klo mv guen goux naaic mv zeiz hnamv orqc. Mbuo nyei fu'jueiv, yie gorngv mbuox mbuo orqc, hnamv yiem jaa yiem hmuangv doic nor, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv naaic, nzunc baav naaic mbuo, ninh mbuo zoux nyei sic naaic mbuo mv haih a'hneiv, mbuo mv haih hnamv orqc, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic naaic doix-dekc Ging-Sou. Mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox zoux sic doix-dekc Ging-Sou fai mbuo nyei fu'jueiv doix-dekc Ging-Sou fai, mbuo mv haih a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv mbuo zuqc hnamv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux mbuo nyei auv, zoux mbuo nyei nqox, zoux mbuo nyei fu'jueiv, zoux mbuo nyei domh mienh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei hnangv nor, mbuo mv haih a'hneiv. Hnangv yie gorngv maaih ziex nyungc, nzunc baav yie gorngv mbuo nyei dorn orqc, meih zoux nyei dorn, yie hnamv gorngv meih zoux nyei dorn. Mv baac meih zoux naaiv yie gengh mv a'hneiv gorngv meih mv fungc aqv. Yie mv zeiz a'hneiv, mv a'hneiv meih orqc, yie mv a'hneiv meih zoux nyei sic. Yie a'hneiv meih zoux nyei dorn, mv baac yie mv a'hneiv meih zoux nyei sic. Yie oix bun meih hiuv duqv naaic ganh nyungc nyei. Yie mv oix meih hiuv duqv gorngv meih zoux naaiv yie mv a'hneiv meih zoux nyei sic, yie ziouc mv a'hneiv meih zoux nyei dorn. Yie mv oix ninh hnangv nor hnamv. Mv baac yie oix hiuv duqv gorngv meih zoux naaiv, yie gengh mv a'hneiv gorngv meih zoux nyei sic. Mv baac yie a'hneiv meih zoux nyei dorn. Yie hnamv meih zoux nyei dorn nyei, bun ninh hiuv duqv naaic liuz, bun ninh haih zorc dongh ninh zoux nyei dongh yie mv a'hneiv nyei sic. Naaiv hnangv nor Tin-Hungh hnamv gorx mbuo. Mbuo zoux nyei maaih ziex nyungc ninh mv a'hneiv orqc. Mbuo zuqc zorc daaih, mbuo zoux nyei zuiz mbuo zuqc guangc nqoi mbuo nyei zuiz, oix zuqc zoux bun Tin-Hungh a'hneiv nyei. Maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei jaa orqc. Mv gunv gorngv mienh hnamv mbuo, mbuo hnamv mienh nyei orqc, mv baac maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih mienh mv a'hneiv nyei, mbuo zuqc zorc daaih bun mienh a'hneiv nyei. Hnamv naaic mv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Hnamv mienh naaic, yiem maanc sic mbuo diev duqv, yiem maanc sic mbuo maaih sienx fim. Mbuo hnamv naaic hnangv nor nyei. Yesu gorngv orqc, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Hnamv hnangv Yesu nor hnamv nor, ga'nyiec mv sienx Yesu mienh gorngv, Ov, naaic Yesu nyei mienh. Naaic Yesu nyei sai-gorx, sienx Yesu mienh. Hnangv Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc, naaiv se benx hatc nyei waac. Mv zeiz gorngv mbuo oix hnamv maaih duqv, mv hnamv maaih duqv nyei, mbuo zoux mv zoux duqv nyei, mv zeiz orqc. Mv nyungc hnamv hnangv Yesu nor hnamv, bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo benx Yesu sai-gorx. Se gorngv meih mbuo gorngv meih mbuo benx Yesu nyei mienh, yietc nyungc mbiuv mbuo benx Yesu nyei mienh se laanh hnamv laanh. Maaih mienh gorngv, Yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, mv baac mv hnamv hnangv Yesu nor hnamv. Hnangv nor naaic mbuo benx dongh Yesu mienh ei Ging-Sou nyei fai? Maaih mienh gorngv, Yie mbuo sienx Yesu mienh, yie mbuo hnamv nyei lorqc. Ninh mbuo nzuih gorngv nyei orqc, mv baac ninh mbuo maengc nyei orqc, ziangh doix-diuc dongh ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnamv nyei fai? Hnamv hnangv Ging-Sou naaic ganh nyungc nyei orqc, mv zeiz hnamv hnangv baamh mienh gorngv nor. Mv baac zien zoux Yesu sai-gorx nyei mienh maaih naaiv nyungc mbiuv bun zuangx mienh, lengc jeiv nyei bun mv sienx Yesu nyei mienh. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc naaic ganh, zaah ganh, kauv ganh. Mv gunv mbuo mienh waac hnangv nor gorngv baac, zaah ganh, kauv ganh, naaic ganh, mbuo ganh zaah taux mbuo nyei maengc fai orqc, Yie hnamv Tin-Hungh nyei fai? Yesu naaic, mbuo baaux diuh nzung orqc, Yesu naaic Bide, Meih hnamv yie nyei fai? Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai? Ging-Sou gorngv da'nyeic jienv jiex diuh lingc oix zuqc hnamv mienh. Hnangv naaic yie hnamv mienh nyei fai? Yesu gorngv hnamv ninh nyei mienh ei jienv ninh lingc zoux. Hnamv mienh nyei mienh orqc, oix zuqc hnangv ninh nor hnamv. Mv zeiz gorngv hnamv mbuo ganh nyei za'eix nor hnamv orqc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Yesu gorngv hnamv ninh nyei mienh ei ninh lingc, ei ninh waac zoux. Hnamv mienh nyei mienh mbuo zuqc hnamv ninh nor zoux. Naaiv mbuo buatc taux nqaengc gormx fungc aqv. Yiem naaiv Yo^han Sou, yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou gorngv mengh nyei orqc. Yiem naaiv Da'yietv Yo^han Sou yaac gorngv mengh nyei bun mbuo mangc taux. Mbuo zuiz-mienh orqc, yie hiuv duqv nyei, mbuo gorngv taux naaiv norm hoc-dauh naaiv, mbuo zuiz-mienh, duqv njoux nyei zuiz-mienh za'gengh aqc duqv bun mbuo zuotc Ziouv nyei nyungc. Ziouv oix zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc hnangv nor hnamv. Yie sienx gorngv mv baac mbuo hnamv, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnamv hnangv Yesu nor hnamv. Hnangv nor nor maaih eix leiz gorngv Yesu nyei hnamv naaic benx mbuo nyei cih cunx ndorqc. Mbuo zuiz-mienh naaic mbuo maaih ziouc piatv, maaih ziouc mbuo pien nyei, mv baac Yesu nyei hnamv naaic benx mbuo cih cunx ndorqc. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc hnamv zien-zien sienx Yesu mienh hnangv Yesu hnamv ninh mbuo nor. Ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev mbuo buatc cing gorx gorngv taux baamh mienh nyei hnamv oc, naaic ganh nyungc gorngv mv fungc aqv. Sienx Yesu mienh oc caux baamh mienh nyei hnamv naaic ganh nyungc nyei. Yie mv zuqc gorngv mengh, mbuo m'zing duqv buatc nyei. Yie mv gorngv mengh ndongc haaix aqv, yie mv zuqc gorngv muonc ndongc haaix. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo baamh mienh naaic ganh nyungc haic. Tin-Hungh nyei hnamv naaic, Ziouv nyei hnamv naaic, mbuo buatc ninh hnamv gorx mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv buangv nzengc naaiv Ging-Sou. Ih jaax hnoi mbuo buatc mienh oc, mbuo buatc taux yiem naaiv lungh ndiev baamh mienh ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh gauh camv nyungc-nyungc. Baamh mienh ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh faaux, hnamv Tin-Hungh zoqc njiec zeiz nyei saah? Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc hnamv taux ganh faaux. Yie mv zuqc gorngv taux mbuo mangc jaa-sic duqv mingh oc. Laanh baav mienh jaa-sic ninh mbuo an ziex cin kuaaiv fangx ninh mbuo ganh, hnamv ninh mbuo ganh faaux. Ninh mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, ninh mbuo ganh ziex nyungc, ninh mbuo ganh zoux ziex nyungc. Ninh mbuo ganh nza'hmien buonc oc. Baamh mienh hnamv ninh mbuo ganh camv faaux. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo mengh nyei oc, heuc mbuo zuqc hnamv oc mbuo nyei auv, hnamv hnamv mbuo ganh nor. Jiex daaih yie gorngv mbuox mbuo, maaih mienh camv gorx mv zeiz hnamv auv hnangv hnamv ganh nor. Ninh mbuo hnamv ganh camv gorx liuz ninh mbuo mv hnamv ninh mbuo auv. Ging-Sou naaic mengh nyei oc. Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo mengh nyei, sienx Yesu mienh. Ih jaax hnoi yie ginv lungh ndiev mbuo buatc oc, baamh mienh ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh camv faaux, hnamv Tin-Hungh zoqc njiec. Sienx Yesu mienh hnangv nor. Ninh mbuo maaih ziangh hoc hnangv nor hiuv duqv gorngv, yie hnangv nor hiuv duqv naaiv oc, fai gorngv mbuo hiuv duqv maaih haaix nyungc cih cunx ndorqc gorngv baamh mienh hnamv ninh mbuo camv faaux, hnamv ninh mbuo ganh camv faaux, hnamv Tin-Hungh zoqc njiec. Mangc ninh mbuo longc nyei ziangh hoc, mangc ninh mbuo longc nyei zinh nyaanh, mangc ninh mbuo longc nyei maengc, mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo maaih ziangh hoc bun taux ninh mbuo ganh, mv baac mv maaih ziangh hoc bun taux Tin-Hungh. Yie buatc nyei oc, heuc mienh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nor, yiem jienv fatv gorngv mv haih mingh. Mv baac mienh oix mingh nyei dorngx naaic, mbuo baamh mienh naaiv yietc nyungc mbuo zuqc hiuv duqv baamh mienh naaic, sorng ninh mbuo oix nor, ndongc haaix go, ndongc haaix jaaix, ninh mbuo mingh duqv taux nyei. Ninh mbuo oix naaic hnangv nor nyei. Sorng ninh mbuo oix nor, ndongc haaix go, ndongc haaix jaaix ninh mbuo mingh nzengc. Mv baac ninh mbuo mv oix nor, mv maaih hnyouv hanc nor, ndongc haaix fatv ninh mbuo mv oix. Janx nyei waac naaic maaih buo joux waac oc. Cong-mengh, knowledge oc, liuz skill, the will nor, maaih daaih Janx ninh njaaux daaih gorngv mbuo maaih cong-mengh, mbuo maaih za'eix, mbuo maaih hnyouv oc, mbuo haih zoux. Mv baac zorngv mbuo mv maaih deix naaic mbuo mv haih. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo maaih za'eix, maaih cong-mengh nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih hnyouv zoux. Mbuo zuqc maaih hnyouv oc, zoux naaiv. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv mienh oc. E^fe^so Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, E^fe^so Sou 3 zaang 17 yiemc gorngv, Tov bun meih mbuo hnamv ninh yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh ziangh duqv ndo nor. Baulo daux gaux waac mbuox norm jiu-baang mienh, Yie daux gaux weic mbuo, bun meih mbuo hnamv mienh hnangv njiec nzungh ndo wuonv nor. Maaih eix leiz gorngv hnamv mienh naaic oix zuqc hnangv ndiangx njiec nzungh nor nyei, yietc hnyangx njiec deix, yietc hnyangx njiec deix, yietc hnyangx njiec deix, yietc hnoi njiec deix. Maaih eix leiz gorngv mbuo hnamv mienh mv baac mbuo zuqc hnamv camv jienv faaux, hnamv ndo jienv mingh, hnamv wuonv jienv mingh. Mv maaih eix leiz gorngv maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, yie dorng jaa caux nyei auv m'hnoi yie gorngv yie laengz hnamv ninh. Yiem m'hnoi daaih yie mv gorngv jiex mbuox ninh yie hnamv ninh. Mv baac ninh hiuv duqv yie hnamv ninh nyei. Weic zuqc yie gorngv liuz aqv, yie mv yienc hnyouv yie daaih gorngv mv zeiz hnangv nor oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, bun mbuo nyei hnamv, hnamv mienh hnangv njiec nzungh, ziangh duqv wuonv nor. Mv maaih haaix diuh ndiangx oc, cuotv nzungh ih hnyangx cuotv daaih liuz, yiem naaic mingh 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, nzungh daaih fih ndongc nyei naaic mv haih oc. Yie maaih diuh ndiangx yiem nyei biauv, yie goix liuz, mv diuh ndiangx oc, zeix gorx yie mv fungc aqv. Zinh ndaangc faix nyei nyei die heuc yie gaatv gaatv naaic, yie siev duqv gaatv oc. Liuz hlo daaih liuz, heuc buv nauz caux jienv die daaih tengx yie gaatv liuz. Gaatv liuz ndiangx, donc diuh ndiangx, donc ninh gorn, piqv ninh gorn, haaix nyungc zoux nzengc aqv. Ninh gorn zungv daaih huv nzengc daic oc. Mv baac ninh nzungh cuotv jienv mingh bieqc nyei miev daaih liuz, haaix zanc cuotv taux ndau aengx cuotv ndiangx-cunx cuotv taux wuov. Ninh ndiangx-nzungh naaic yie haqv taux ndau yie haqv dangx, haqv dangx, haqv dangx naaiv mingh, ninh ndiangx-nzungh cuotv naaiv aengx cuotv cunx yiem nor dorngx mi'aqv, dangx mi'aqv cuotv cunx daaih. Zeix gorx yie mv fungc oc, nyei biauv naaic meih mbuo taux buatc oc. Yie gueic mv duqv, ngamv duqv daaih, yie hnangv nor zoux zoux mv duqv. Yie dorh ndiangx-nzungh daaih mbuox mbuo oc, ndiangx-nzungh dongh yie nzorng nyei ndiangx-nzungh naaiv, mbuo buatc cuotv jienv mingh, cuotv jienv mingh, yietc hnyangx ndaauv deix, yietc hnyangx ndaauv deix. Ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, bun mbuo nyei hnamv mienh, bun mbuo nyei hnamv bun taux mienh naaic, hnangv njiec nzungh nor wuonv, ndo jienv mingh, ndo jienv mingh, jangv jienv mingh. Ninh naaic mbuo nyei hnamv yaac zuqc hnangv nor oc. Weic naaiv hnangv nor nor, se gorngv mbuo dorng jaa daaih lauh, mbuo nyei hnamv hnangv nor mingh lauh daaih nor, mv maaih haaix nyungc haih ndanc duqv dongz taux mbuo nyei jaa. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnamv naaic mv zeiz hnangv nor, mbuo nyei hnamv yiem jiu-baang naaic mv zeiz hnangv nor njiec nzungh ndo jienv mingh nor, camv, maaih camv nyungc sic cuotv daaih yiem jaa fai yiem jiu-baang fai nor, mv deix haih ndanc duqv dongz zuqc mv deix hnamv nyei sic. Weic naaiv oc, kungx Singx Lingh zoux gong yiem sienx Yesu nyei mienh nyei maengc. Kungx Singx Lingh zoux gong yiem sienx Yesu nyei mienh nyei maengc haih bun zuiz-mienh haih hnamv Tin-Hungh, haih bun zuiz-mienh haih laanh hnamv laanh. Kungx Singx Lingh bun mbuo duqv njoux nyei mienh haih hnamv mienh. Mbuo ganh mv haih oc, weic zuqc mbuo ganh naaic mbuo hnamv daaih mbuo zuiz-mienh buonc. Mienh zoux mv horpc mbuo nor, mbuo qiex jiez mi'aqv, mbuo mv a'hneiv mi'aqv. Mv baac se gorngv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, weic Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv weic zuqc haaix nyungc oc? Hnamv naaic Singx Lingh nyei biouv. Ging-Sou yiem Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 mingh taux 23 oc, yietc nyungc biouv naaic Singx Lingh nyei biouv naaic, Singx Lingh ziangh nyei biouv, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo mienh waac gorngv Singx Lingh ziangh biouv, mv baac Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic se bun mbuo maaih hnyouv hnamv. Hnamv naaic mbuo yaac yietc hnoi zuqc haih jaa jienv faaux nyei oc. Mv zeiz gorngv yie gorngv nzunc hnamv, yie zoux nzunc hnamv sung mi'aqv, mv zeiz oc. Hnamv naaic jaa njiec nzungh, jaa wuonv jienv mingh. 1 Yo^han Sou 4 zaang 7 yiemc gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh nyei hnyouv naaic yiem Tin-Hungh daaih. Mv hnamv Tin-Hungh naaic, mv maaih Tin-Hungh bun mbuo duqv siang-hnyouv naaic, mbuo mv haih hnamv mienh. Hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh gorngv eix leiz naaic, hnamv mienh nyei mienh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc naaiv nyungc mienh naaiv ninh mbuo maaih Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei hnyouv, siang-hnyouv. Hnamv mienh nyei mienh buatc mienh hnangv Tin-Hungh nyei buatc nor. Hnamv mienh naaic mbuo buatc Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh buatc mbuo nor. Tin-Hungh buatc mbuo oc, mv zic duqv, mv baac ninh ginv mbuo sienx ninh. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, hnangv 1 Yo^han Sou 4 zaang 21 ninh gorngv oc, Giduc bun naaiv diuh lingc mbuo, se haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, bun diuh lingc mbuo naaic, hnamv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnamv Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv deix mienh. Mbuo mienh waac gorngv hnamv Tin-Hungh yaac zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Tin-Hungh hnamv nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor. Yo^han ninh gorngv sienx Yesu mienh, ninh gorngv, Yo^han ninh gorngv sienx Yesu mienh mbuo hnamv mienh naaic weic mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Yesu ninh hnamv mbuo. Yo^han ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, paaiv ninh Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Mbuo mv daan gorngv duqv zipv ninh nyei njoux en, mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Yesu daic weic mbuo, ninh nyei hnamv naaic hnangv nor zoux. Mbuo sienx Yesu mienh, a'jang gorngv nyei oc, mbuo nyei hnamv, zuotc Yesu nyei hnamv naaic benx siev maengc nyei hnamv. Mbuo mv daan gorngv mbuo mv haih siev maengc weic mbuo nyei hnamv hnangv. Corc mbuo mangc fangx-nangh mbuo buatc oc, zinh ndaangc jiex kaeqv ninh mbuo zoux fangx-nangh nor, se gorngv ninh mbuo gengh hnamv ninh mbuo auv, hnamv ninh mbuo nqox nor, janx-waaic daaih dorh nzuqc daaih nzopv ninh mbuo nor, ninh mbuo mingh torngv oc. Liuz tengx ninh mbuo auv ninh mbuo nqox nzaeng nzuqc, liuz bun nzuqc nzopv ninh mbuo daic, siev ninh mbuo maengc weic ninh mbuo auv fai weic ninh mbuo nqox. Yie mv zeiz gorngv mbuox mbuo zuqc haaix nor mingh torngv, ih zanc mbuo yaac mv zuqc haaix nor torngv lorqc, mv baac mbuo hnamv nor mbuo benx siev maengc nyei hnamv. Maaih eix leiz gorngv mbuo hnamv, hnamv taux mienh nza'hmien buonc, hnamv haaix nyungc jaaix bun taux ninh mbuo, haaix nyungc longx bun taux ninh mbuo. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnamv caux Tin-Hungh, maaih nyungc hnamv yiem mbuo jaa, maaih nyungc hnamv yiem mbuo jiu-baang naaic, mbuo benx wangc siangx nyei jiu-baang, wangc siangx nyei sienx Yesu nyei mienh. Mv daan hnangv oc, Yo^han ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh nyei hnamv naaic, mbuo benx oc, mbuo zuqc laanh hnamv laanh se benx zingh ginx caux zorng-zengx, benx mbiuv taux gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. 1 Yo^han Sou 4 zaang 12 gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Mienh mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac buatc Tin-Hungh nyei hnamv tong mbuo nyei maengc. Maaih eix leiz gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Hnangv nor mbuo buatc maaih ziex nyungc. Naaiv gorngv taux naaiv oc, Yesu mienh mbuo haih gorngv, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mienh naaic gaax Yesu haaix diuh lingc jienv jiex, hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv. Hnamv mienh oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, benx da'nyeic jienv jiex diuh lingc hnangv Maako Sou 12 zaang 31 yiemc gorngv nor. Sienx Yesu mienh mbuo hnamv mienh yaac oix zuqc hnamv ganh nyei win-wangv. Ging-Sou ninh gorngv, mv daan gorngv mienh hnangv oc, Ging-Sou ninh gorngv hnamv mienh naaiv yietc nyungc oc. Mv baac Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv, daux gaux weic dongh mbuo zoux doqc mbuo nyei mienh. Matv^taai Sou 5 zaang 44 yiemc, Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh hnamv meih mbuo wuov deix, meih nyei auv hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv ninh mbuo. Jiu-baang mienh hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv ninh mbuo. Se gorngv kungx hnangv nor hnangv, naaic corc mv zeiz mv gaux. Se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh hnamv meih mbuo wuov deix mienh, naaiv maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc faaux duqv ceng? Yesu gorngv oc, Sorng mv dauh mienh hnamv meih, meih hnamv ninh mbuo, dau nzuonx naaic mv faaux duqv ceng. Liemh zuiz-mienh hnamv dongh mv hnamv ninh mbuo wuov deix. Mv sienx Tin-Hungh mienh zungv hnamv dongh ninh mbuo hnamv nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh aeqv, mv faaux duqv ceng oc. Sorng meih mbuo auv hnamv mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo hnangv, mbuo nqox hnamv mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo hnangv naaic, mv faaux duqv ceng. Jiu-baang mienh hnamv mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo hnangv naaic, mv faaux duqv ceng. Weic zuqc mv sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo zungv hnangv nor zoux nyei. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc hnamv ndo jiex taux naaic, mv daan gorngv hnamv mienh hnangv oc, mv baac zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv, hnamv dongh nzorng zoux doqc mbuo wuov deix, hnamv dongh mangc piex mbuo wuov deix. Naaiv naaic Tin-Hungh nyei hnamv dongh naaiv oc. Yesu nyei hnamv benx siev maengc nyei hnamv. Yesu nyei hnamv benx guangc zuiz nyei hnamv. Yesu nyei hnamv naaic benx cing-nzengc nyei hnamv, benx dingc nyei hnamv, benx mv goiv yienc nyei hnamv. Sorng mbuo hnamv hnangv Yesu nor hnamv naaic mbuo maaih nyungc hnamv. Nyungc hnamv naaiv oc, mv zeiz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv maaih. Naaiv jienv nyei oc, yiem wuov da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc taux 12 yiemc gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh mv hnamv mienh, wuov dauh mv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac mv hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv mbiuv gorngv mbuo benx Yesu sai-gorx naaic hnangv nor, hnamv mienh, mbuo benx Tin-Hungh sai-gorx. Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Sorng mbuo mv maaih Tin-Hungh bun mbuo duqv siang-hnyouv oc, siang-yungz jiex daaih naaic, mbuo gengh mv haih hnamv mienh. Weic zuqc mienh zoux mv dien bun mbuo nor, mbuo haiz mv haih hnamv mienh mi'aqv. Mienh zoux mv dien mv horpc mbuo nyei hnyouv nor, mbuo mv hnamv mienh mi'aqv. Baamh mienh nyei hnyouv naaic hnangv nor, mv baac maaih Tin-Hungh nyei hnyouv naaic mv zeiz hnangv nor. Se gorngv mbuo zutv zunv gorngv dorh jiex yie gorngv naaiv yiem naaiv da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang mingh taux da'cietv naaic, zutv zunv gorngv nor, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ih zanc mbuo sienx Yesu mienh, ih zanc mbuo zoux jiu-baang mienh, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo haih hinc cuotv gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, benx Yesu nyei mienh naaic, weic zuqc mbuo maaih hnamv. Maaih hnamv oc, laanh hnamv laanh. Yesu gorngv jienv mengh nyei, se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv mbuo zoux nyei sai-gorx, zien-zien sienx Yesu mienh. Hnangv nor se gorngv mbuo nzunc baav mbuo mv hnamv mienh naaic, mbuo mv zeiz Yesu mienh fai oc? Nzunc baav mbuo piatv mv hnamv mienh naaic, mv zeiz Yesu mienh fai oc? Mv zeiz hnangv naaic. Maaih ziangh hoc mbuo mouz laanh mienh piatv nyei. Yiem jaa naaic maaih haaix laanh mienh gorngv, yie mbuo i hmuangv yietc liuz hnamv. Mv maaih haaix dauh gorngv jiex naaic. Mbuo hnangv nor gorngv nor mbuo gorngv-baeqc hnangv oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, weic zuqc naaic mbuo benx zuiz-mienh, ndongc haaix maaih qangx maaih ziangh hoc mbuo piatv, mbuo mv hnamv hnangv dongh mbuo horpc zuqc hnamv nyei. Zien-zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo haih piatv mv hnamv Yesu nyei. Zien-zien sienx Yesu naaic, mbuo yaac haih piatv oc, mbuo yaac nzunc baav mbuo mv zuotc, mbuo mv zuangv, mbuo mv zoux sic hnangv Yesu yiem mbuo nyei maengc, bun taux mbuo nyei jaa, bun taux mbuo nyei jiu-baang, bun taux sienx Yesu mienh maaih naaic nyei oc. Nzunc baav mbuo maaih nyei. Mv baac se gorngv maaih hnangv nor nor, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo zoux naaic dorngc Tin-Hungh. Mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz hnangv da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc nor, nyiemc mbuo zoux dorngc nyei zuiz, guangc mbuo zoux dorngc zuiz, liuz tov Tin-Hungh fioux guangc, fioux mbuo zoux nyei zuiz liuz, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Liuz guangc liuz mbuo mv duqv zoux jienv dongh mbuo zoux nyei zuiz mingh wuov douc. Mv zeiz eix leiz gorngv, ov, hnangv nor naaic yie piatv nzunc nor daaih yie mv zeiz sienx Yesu mienh mi'aqv. Mv zeiz oc. Maaih ziangh hoc nzunc baav naaic nyungc baav mienh zoux daaih bun mbuo mv norm ziangh hoc yie gengh haiz mv hnamv nyei. Mv norm ziangh hoc yie gengh mv hnamv nyei, maaih nyei yiem mbuo maengc naaic. Mv baac mbuo zieqv duqv naaic, naaic mv zeiz Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei. Maaih ziangh hoc mbuo mouz laanh mienh piatv, mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mbuo mv hnamv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo mv hnamv mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo mv hnamv mienh dongh Tin-Hungh heuc mbuo hnamv nyei. Mbuo nyiemc liuz zuiz, mbuo tov Tin-Hungh guangc liuz mbuo zuiz, mbuo zuqc faix fim nyei mingh wuov douc. Tov Ziouv bun mbuo oc haih jorm hnyouv haih zuotc Ziouv nyei nyungc, bun mbuo jaa haih hnamv Ziouv, jaa haih hnamv mbuo nyei hmuangv doic, jaa haih hnamv mbuo nyei jiu-baang doic camv faaux. Cuotv liuz Yesu zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo mouz laanh mienh hnoi-hnoi, yie ganh nyei maengc hnangv nor, hnoi-hnoi mbuo zuqc hnangv nor jaa faaux. Mbuo mv maaih gorngv yie tiux taux bouc mi'aqv. Mbuo mienh nyei hoc-dauh mbuo gorngv, mbuo mingh tiux taux bouc fai mingh taux dorngx fai haengh taux bouc nor fai oc, mbuo mingh taux mbuo gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc cuotv liuz mbuo nzuonx seix, mv maaih hnoi haih haengh duqv taux bouc, mv maaih hnoi tiux duqv taux dorngx. Baulo ninh gorngv, yie tiux taux naaiv mi'aqv oc, mv baac yie aengx zuqc aengx mingh tiux taux yie nzuonx seix mingh. Weic Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo cingx daaih haih hnamv ninh, cingx daaih haih hnamv mienh hnangv Ging-Sou heuc mbuo hnamv nor. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh oc, Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo laanh hnamv laanh maaih mbiuv nyei. Yesu mienh laanh hnamv laanh naaic biux mengh Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbiuv oc. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv mienh hnamv Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 yiemc. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu mienh oc maaih mbiuv weic zuqc haaix nyungc? Biux mengh taux Tin-Hungh, bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Yesu mienh oc, mbuo laanh hnamv laanh benx mbiuv weic zuqc haaix nyungc? Mbuo mv maaih heiv waaic sic. Yesu mienh aah, mbuo hnamv mienh nor mbuo mv maaih heiv waaic sic. Ging-Sou hnangv gorngv, 1 Ko^lin^to Sou 13 zaang 6 gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv heiv waaic sic, kungx heiv zien leiz. Douc waac mienh Aa^motv ninh gorngv hnamv mienh oc, hnamv Ziouv nyei mienh leih nqoi nzorng, leih nqoi waaic sic, leih nqoi nzorng nyei zuiz. Aa^motv 5 zaang 15 yiemc. Baulo ninh gorngv hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv, orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Baulo ninh hnangv gorngv yiem Lomaa Sou 12 zaang 9 yiemc. Baulo ninh gorngv oc, yiem Lomaa Sou 10 zaang 1 yiemc gorngv, haaix dauh hnamv mienh, ninh maiv zoux sic hoic mienh. Mbuo hiuv duqv maaih mbiuv nyei, gengh hnamv mienh maaih mbiuv nyei. Mienh zoux waaic sic mbuo mv maaih heiv, mbuo mv zeiz heiv ninh mbuo zoux waaic sic. Mbuo hnamv mienh nyei lorqc, mv baac mv maaih heiv ninh mbuo zoux waaic sic. Mbuo nzorng dongh ninh mbuo zoux nyei sic, nzorng ninh mbuo zoux zuiz, mv zeiz gorngv nzorng mienh oc. Ging-Sou ninh gorngv nzorng, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv hnamv Ziouv nyei mienh leih nqoi nzorng zuiz. Leih nqoi zuiz, nzorng zuiz. Corc mbuo buatc dauh mienh zoux zuiz oc, mbuo nzorng dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz, mv dungx nzorng zuqc dauh mienh. Mbuo mv maaih heiv ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo zuqc hnamv dauh mienh nyei. Mbuo zuqc mbuox ninh mbuo gorngv naaic mbuo zoux naaic dorngc Tin-Hungh. I hmuangv naaic hnangv nor, mv haih gorngv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox zoux naaic mbuo haaix jangx mbuo mv buatc. Mbuo buang jienv mbuo m'zing naaiv daaih mienh aah mv buatc aqv. Jiu-baang zoux zuiz mbuo buang jienv mbuo m'zing mienh mv buatc, mv zeiz hnangv nor. Mbuo hnamv mienh nor, mbuo gorngv naaic zoux mv horpc. Mbuo mv maaih heiv waaic nyei sic, mbuo zuqc heiv zien leiz. Mbuo mv haih gorngv hnamv Ziouv nyei mienh, mbuo mv leih nqoi, mbuo mv nzorng zuiz. Mbuo mv haih gorngv hnamv mienh nyei mienh, mbuo mv simv nqoi, mbuo mv nzorng orqv nyei sic, mv zeiz. Mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv mienh liuz mbuo haih zoux haaix nyungc sic hoic mienh. Yiem mbuo maengc hnangv nor, Yesu mienh, mbuo nyei hnamv biux mengh yiem mbuo zoux nyei sic. Mv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yo^han ninh gorngv, maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. 1 Yo^han Sou 3 zaang 18 yiemc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc jangx jienv nyiemc Ging-Sou. Maiv dungx longc nzuih gorngv hnamv. Yie gorngv mbuox nyei sieqv, yie hnamv meih nor, ninh doqc sou sueih binc ninh doqc, yietc ndorn nyaanh mv tengx ninh. Mbuo hnamv daaih naaic hnamv nyei. Yie gorngv nyei sieqv, yie hnamv haic meih, meih mingh doqc sou aqv. Meih ninh nzauh gorngv ninh mv maaih nyaanh mingh doqc sou, gong lorz mv duqv zoux, ninh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc nzauh. Yie hnamv gorngv ninh, yie maaih nyaanh nyei mv baac yie mv tengx ninh. Haaix nyungc yie haih zoux nyei mv baac yie mv zoux. Naaic hnamv nyei fai oc? Mv zeiz oc. Se gorngv yie nzuih gorngv mbuox ninh yie hnamv nor, yie mv maaih nyaanh, yie zungv oix zuqc gaav daaih bun ninh mingh doqc sou weic tengx ninh, bun ninh heng deix yiem ninh maengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Yie hnamv duqv taux nyei fu'jueiv fun oc. Yie nor nyei fu'jueiv zungv hiuv duqv yietc dauh mienh mv baac yie buatc mbuo zoux ong nyei mienh oc. O, yie buatc mbuo zoux ong mienh hopv jienv mbuo nyei fu'jueiv fun, yie a'hneiv gorx, yie mangc mv duqv maaih hnoi yie haih duqv nyei fu'jueiv fun daaih. Nyei fu'jueiv fun naaic yie mv zeiz gorngv, o, yie hnamv haic meih nor, yie hnangv naaiv gorngv oc. Yie gorngv mbuox nyei fu'jueiv oc, diex hnoi se gorngv mbuo, yie nyei hnyouv gauh jangv bun mbuo nyei fu'jueiv nor, mv dungx gorngv yie hnyouv jangv bun mbuo, weic zuqc yie gorngv mbuox mbuo yie hnamv mbuo fu'jueiv fun nor. Yie buatc mbuo maaih ziex dauh aqv, hnamv daaih nor mbuo maaiz ziex nyungc zingh nyeic bun ninh mbuo wuov. Hnamv naaic zuqc zoux cuotv daaih nyei, mv daaih gorngv, o, yie hnamv haic mbuo nor, yietc nyungc mv zoux mv zeiz oc. Yie gorngv hnangv Janx-Meigaa waac gorngv nor, ninh mbuo spoil ninh mbuo nyei fu'jueiv fun nor. O, mbuo longc haaix nyungc nyei? Yie gorngv mbuox nyei die mbuo, mv dungx maaiz naaiv maaiz wuov bun nyei fu'jueiv oc. Maaiz haaix nyungc mbuox yie mbuo ndaangc, weic zuqc yie mv oix ninh mbuo gorngv haaix nyungc baac ong gux maaiz nzengc bun yie mbuo, nyei die mbuo mv maaiz nor, yie mv oix ninh mbuo hnamv hnamv oc. Ninh nor mbuox ninh mbuo naaic yie mbuo zuqc longc haaix nyungc nor. Mv baac yie ganh zungv aav lamh hnangv nor, maaih deix yie maaih fu'jueiv fun nor, yie zuqc jangx jienv yie ganh mbuox nyei die nyei waac, mbuox nyei maa waac, mv dungx goiv maaiz naaiv maaiz wuov bun nyei fu'jueiv. Mv baac yie maaiz haaix nyungc naaic dangh, hnangv nor yie zuqc naaic gaax nyei fu'jueiv, mbuo oix yie maaiz naaiv bun mbuo nyei fu'jueiv fai? Mv baac yie gengh oix maaiz gorngv se gorngv yie maaih nor, weic zuqc nyei fu'jueiv fun zinh ndaangc nyei fu'jueiv ziangh hoc yie zungv mv maaih bun ninh mbuo. Ih zanc yie zoux ong zoux gux daaih nor, daaih yie gauh maaih deix yie oix bun ninh mbuo. Mbuo hnamv naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux cuotv nyei. Mbuo haih gorngv, o, nyei fu'jueiv fun yie hnamv gorx yietc nyungc mv bun. Ging-Sou hnangv gorngv naaic mv zeiz hnamv oc. Maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Meih hnamv nor hnangv nor zoux oc. Mv zeiz gorngv, o, yie gox daic aqv, liouh jienv nyei nyaanh, haaix dauh mangc yie nor yie bun hnangv. Mv mangc yie mv goux mv bun zoc. Hnangv nor meih gox deix, meih hiuv duqv meih maaih nyaanh nyei, meih fu'jueiv fun mv maaih oc. Nor ninh mbuo mingh doqc sou fai ni, ninh mbuo zoux haaix nyungc qiemx zuqc longc maaiz cie fai ni, meih maaih naaic tengx deix ninh mbuo oc. Mv dungx gorngv longc nzuih gorngv hnamv hnangv, zoux sic bun cing meih gengh hnamv. Mv dungx liouh jienv gorngv gox daaih, weic zuqc mbuo gox daaih ninh mbuo doqc hlo daaih ninh mbuo mv qiemx zuqc longc dongh mbuo qiemx bun nyei aqv. Mv baac dongh ninh mbuo qiemx zuqc longc nyei mbuo zoux. Yiem mv caamx lungh ndiev naaiv ninh mbuo ngorc hnamv gorx. Lungh ndiev mienh naaic ninh mbuo mingh lorz hnamv dorngc dorngx, lorz hnamv dorngc mienh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh yaac zanc-zanc hnamv mbuo nyei muoz-doic, hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnamv jiu-baang doic, hnamv sienx Yesu mienh. Sienx Yesu mienh oix zuqc laanh hnamv laanh hnangv Gaa^laa^tie Sou gorngv nor. Weic naaiv jienv nyei, mv dungx longc nzuih gorngv hnamv. Gorngv taux naaiv gengh laengz zingh haic mbuo oc. Mv deix caamx yie gorngv yie nyanc jiem muoz miev nor aqv. Liuz nor tipv yie gengh ngorc gorngv mv hiuv duqv zoux hnyouv mv hiuv jiex in. Yie naaic gaax maiv zuqc naaic mv zeiz in saah. Yie nyanc nzunc liuz haiz guoqv jienv mbiauh sen gengh haiz kuv gorngv mv fungc oc. Liuz haiz yie liouh jienv deix mbiauh sen nyei biauv yie gengh haiz oix nyanc gorngv liuz haiz ngorc gorngv mv fungc aqv. Liuz ih hnoi buatc ziex mbuoqc, duqv ziex mbuoqc jiu-baang mienh daaih bun oc. Liuz yie mangc duqv nzuonx taux biauv oc, daaih nyanc deix mbiauz, zorqv deix mbiauh sen daaih guoqv jienv deix jiem muoz miev nyanc. Yie zungv mv hiuv duqv jiem muoz miev naaic, ninh mbuo cingx heuc jiem muoz miev, heuc mienh haaix nyungc ganh duqv mi'aqv, heuc jiem muoz miev haiz gamh nziev deix nyei. Mv baac liuz nor mv hiuv duqv gorngv nzaatv juv nyei jiem muoz ndie fai, fai gorngv nyanc liuz jai mv baac butv muoz fai oc, mv hiuv duqv. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz oc, mbuo maaih ziex dauh, yie gorngv naaiv hnangv nor, mbuo maaih ziex dauh mbuo mv daan gorngv, mbuo mv gorngv mbuox yie gorngv mbuo hnamv yie lorqc. Mbuo mv hnangv nor gorngv cuotv daaih yiem mbuo nzuih, mv baac mbuo zoux ziex nyungc oc. A'hnoi yie mbuo nyanc, yie mbuo nyanc jai nyei ndaatv caux nyanc dungz nyei orv. Liuz mbuo jiu-baang mienh oc, yie mbuo daux gaux jangx taux mbuo jiu-baang mienh, mbuo jiu-baang mienh daix dungz daaih bun orv yie mbuo. Liuz mbuo maaiz duqv jai ndaatv daaih bun yie mbuo nyanc. A'hnoi yie mbuo nyanc hnangv nor, hnangv nor oc. Liuz yie mbuo nyanc haaix nyungc dongh mbuo bun nyei, mbu'ziex mbuoqc, mv gunv gorngv haaix nyungc mbuo bun nyei ziex nyungc lai, yie gorngv nyei eix leiz oc, naaiv biux mengh taux gorngv mbuo mv zeiz gorngv longc nzuih gorngv mbuo hnamv hnangv, mv baac mbuo zoux sic bun cing hnamv. Yie buatc mbuo nyei jiu-baang naaic maaih ziex nyungc hnangv nor oc. Nor mbuo buatc lai buangv nzengc, ziex nyungc buangv nzengc, jiex mbuo maaih nyei mbuo bun nqoi doic zoux jienv hnangv nor. Naaic yie gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei. Yie hiuv duqv mbuo nyei jiu-baang naaiv deix naaiv janx nyei waac gorngv zunc daaih bun mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zoux yiem mbuo jiu-baang nyei oc. Mbuo mv daan gorngv mbuo nyei nzuih gorngv hnamv hnangv, mv baac mbuo zoux sic bun cing za'gengh hnamv nyei. Mv baac maaih camv nyei mbuo corc mingh mv gaengh taux bouc, mbuo corc aengx maaih zuqc qiemx zuqc jaa deix, qiemx zuqc zorc deix. Se gorngv mbuo mangc gaax, hnangv norm dorngx mbuo zoux duqv taux bouc mi'aqv, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo zoux jienv mingh. Hnangv norm dorngx mbuo zoux piatv zoux pien wuov deix oc, mbuo gunv zorc daaih gunv zoux jienv mingh. Mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh oc, mbuo nyei hnamv bun taux mbuo nyei hmuangv doic oc, mbuo nyei hnamv bun taux mbuo jiu-baang doic, mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Maaih mienh hnangv yie gorngv nor, mbuo nzuih haic gorngv mbuo hnamv nyei, mv baac zoux sic mv doix-diuc naaic mv zeiz hnamv. Se gorngv mbuo hnamv oc, mbuo zuqc mv daan gorngv nzuih gorngv cuotv, mv baac mbuo zuqc zoux sic bun cing hnamv. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh benx Tin-Hungh naamh nyouz. Haaix dauh mv hnamv mienh, wuov dauh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo gengh zuqc hnamv. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh mienh mbuo yaac hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Mbuo jangx jienv naaiv oc, nzunc baav naaic mv dauh mienh naaiv mv zic duqv yie hnamv. Ninh zoux nyei sic mun gorx yie, dorngc gorx yie oc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh hnamv ninh, yie hnamv Tin-Hungh daaih yie hnamv ninh. Weic zuqc Tin-Hungh guangc ninh zuiz, yie guangc ninh zuiz. Mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc nyei mienh naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv mienh daaih tov yie, mv zeiz mienh daaih gorngv ninh zoux dorngc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv, maaih ziex nzunc yiem mbuo nyei maengc, yiem jaa oc, yiem i hmuangv oc, maaih deix oc mbuo zoux m'jangc dorn mienh lengc jeiv oc. Deix baav mbuo zoux dorngc liuz mv baac mbuo mv oix oc, mbuo mv oix fai gorngv mbuo mv maaih nyiemc ganh zoux faix nyei hnyouv daaih tov fai gorngv nyiemc mbuo zoux dorngc. Nyiemc mbuo zoux dorngc nzauh jienv auv haih duqv daamv fai nor mbuo bieqc hnyouv dorngc mingh. Liuz mbuo zoux mun nyei jauv, mbuo zoux dorngc jauv naaic camv nyei, mv baac mbuo mv nyiemc. Mv baac zorqv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyiemc dorngc nyei. Mienh guangc mbuo zuiz, ninh mbuo mv nzamc taux. Mbuo nyei jaa naaic gengh wangc siangx camv nyei. Mv dungx gorngv mbuo gox nzengc, mbuo mv oix haiz taux gorngv yie hnamv meih oc. Gox nzengc, mv baac mbuo nzuonx seix oc. Mbuo gorngv yie bun meih nyei auv, bun meih nqox zungv leih mv duqv meih, weic zuqc meih hnamv gorx ninh, ninh zungv haih siev duqv meih mingh tin-dorngh wuov nyungc aqv. Mv dungx gorngv ninh mangc mv duqv ninh mingh tin-dorngh aqv, weic zuqc maiv mienh hnamv ninh. Yiem naaiv baamh gen maaih mienh hnangv nor. Maaih mienh ninh mbuo butv baengc daaih ninh mbuo daic siepv gorx, weic zuqc Janx ninh mbuo zaah daaih gorngv, weic zuqc deix mienh naaic ninh mbuo hnyouv hnamv gorngv maiv maaih mienh hnamv ninh mbuo yiem naaiv baamh gen, ninh mbuo yiem maaih zoux mv cuotv hnyouv, ninh mbuo mv oix ziangh, ninh mbuo daic mi'aqv. Mv baac maaih mienh dongh ninh mbuo butv baengc hiev gorx nyei baengc, mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh hnamv ninh mbuo, maaih mienh cau fiem taux ninh mbuo, ninh mbuo nyei sin oix mborqv, ninh mbuo sin oix borngz nor, ndongc haaix baac ninh mbuo corc haih ziangh duqv lauh nyei. Yiem ninh mbuo maengc hnangv nor. Yesu mienh yietc nyungc mbiuv, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh yietc nyungc mbiuv se oc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo laanh zuqc hnamv laanh. Weic zuqc mbuo laanh hnamv laanh nor, mv gaengh sienx Yesu mienh hiuv duqv gorngv mbuo benx Yesu nyei sai-gorx, benx Yesu nyei mienh. Mbuo mv zuqc gorngv mbuox mienh gorngv mbuo Yesu mienh, weic zuqc mbuo zoux nyei sic mienh hiuv duqv gorngv naaic Yesu nyei mienh, weic zuqc mbuo maaih Yesu mienh nyei mbiuv. Yesu mbuox mbuo laanh hnamv laanh oc. Liuz nor, yie gorngv jienv mbuox mbuo hnangv nor hnamv nyei. Mbuo jangx jienv hnangv yie gorngv nor, hnamv hnangv Yesu nor hnamv. Mv zeiz hnamv hnangv baamh mienh nor hnamv, mv baac hnamv hnangv Yesu nor hnamv. Liuz nor mbuo buatc taux naaic fih hnangv nyei, Baulo ninh mbuox Lomaa Zingh nyei mienh gorngv, cin-maanc mv dungx qiemx haaix nyungc zaeqv. Yiem naaiv baamh gen mbuo haaix dauh qiemx nyungc zaeqv nyei oc. Mv baac Ging-Sou ninh mbuo mv dungx qiemx haaix nyungc zaeqv. Kungx oix zuqc qiemx nduqc nyungc zaeqv hnangv. Qiemx haaix nyungc zaeqv mbuo hnamv daaih? Naaiv se laanh oix zuqc hnamv laanh. Haaix dauh ninh gorngv hnamv mienh ziouc ei cing-nzengc nyei leiz-latc. Haaix dauh hnamv mienh ziouc ei nzengc leiz-latc mi'aqv. Heuc mbuo mv duqv qiemx haaix nyungc zaeqv nor. Nduqc nyungc zaeqv mbuo zuqc qiemx naaic hnamv nyei zaeqv nor. Yie sienx gorngv mbuo zoux nqox zoux auv mienh nor, mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Mbuo qiemx mbuo auv nyei hnamv nyei zaeqv nyei oc. Mbuo auv mbuo nqox hnamv mbuo camv gorx, mv baac maaih nzunc baav mbuo mv zieqv duqv. Tin-Hungh hnamv mbuo camv gorx, mv baac mbuo mv zieqv duqv. Jiu-baang mienh hnamv mbuo nyei, mv baac mbuo zieqv mv duqv. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv qiemx haaix nyungc zaeqv. Qiemx zaeqv naaic haaix nyungc mbuo hiuv duqv nyei oc. Qiemx zaeqv naaic yiem mbuo hnyouv mbuo haiz mv jiex eix mbuo zuqc jauv nyei. Mv baac mv nyungc zaeqv nor mv duqv qiemx nyungc, mv baac qiemx hnamv nyei zaeqv nor maaih leiz gorngv mbuo mv hnoi jauv duqv sung. Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic mbuo mv hnoi jauv duqv sung. Hnangv nor mbuo zuotc deix ninh nyungc, mbuo zuangv deix ninh, hnamv dongh ninh hnamv nyei mienh. Nor mbuo buatc taux zorngv mbuo gox jienv mingh, nyei doic oc, ih zanc ninh mbuo auv ninh mbuo nqox jiez gorn nzuonx jienv seix mingh aqv oc. Ninh zoux bun yie hnamv taux yie ganh nyei jaa, zoux bun yie hnamv taux yie ganh hmuangv doic, zoux bun ninh mbuo gauh jaaix bun yie. Nyei auv gauh jaaix bun yie camv faaux. Nyei fu'jueiv gauh jaaix bun yie camv faaux weic zuqc mienh dongh nyei hnyangx-jeiv maaih ziex dauh gauh lunx deix nzuonx seix nzengc mi'aqv. Liuz Tin-Hungh bun yie maaih maengc ziangh jienv, bun yie hoqc duqv taux naaiv, bun yie mangc taux naaiv, liuz bun yie njaaux taux yie naaiv. Liuz tov Tin-Hungh bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh, haih hnamv mienh. Fatv jiex nyei mienh naaic mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei hmuangv doic, liuz mbuo nyei jiu-baang doic, sienx Yesu nyei mienh, liuz ga'nyiec dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Yie mbuo gengh piatv go. Yie mbuo gengh mv haih hnamv hnangv meih nor hnamv. Yie mbuo nyei hnamv naaic gengh aax mv siev. Yie mbuo deix baav liemh ziangh hoc zuqc siev mv duqv. Mv zeiz gorngv yie mbuo siev maengc hnangv. Liemh ziangh hoc zuqc siev mv duqv. Weic naaiv yie mbuo gengh zuqc tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Yie mbuo yaac mv haih hnamv mienh hnangv Ziouv heuc mbuo hnamv nor, Zaangc Diex. Camv nyei yie mbuo hnamv taux yie mbuo ganh nza'hmien buonc. Yie mbuo mv hnamv taux yie mbuo auv, mv hnamv taux yie mbuo nqox hnangv Ziouv heuc yie mbuo hnamv nor. Yie mbuo mv maaih siev nyei maengc nyei hnamv. Yie mbuo mv maaih cing-nzengc nyei hnamv. Yie mbuo mv maaih hnyouv ndaauv nyei hnamv. Yie mbuo mv maaih guangc zuiz nyei hnamv. Weic naaiv tov Ziouv zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, bun yie mbuo mouz laanh sienx Ziouv nyei mienh gengh maaih nyungc mbiuv bun yie mbuo, bun cing gorngv yie mbuo sienx Yesu nyei mienh. Zaangc Diex, maaih mienh dorh ziex nyungc daaih zoux ninh mbuo mbiuv gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, yiem ga'nyiec beih zaangc nyei mbiuv hnangv. Mv baac zien sienx Yesu mienh, yiem gu'nyuoz hnyouv duqv Ziouv yienc, duqv Ziouv fioux, duqv Ziouv nzaaux, bun ninh mbuo duqv siang-yungz jiex daaih maaih siang-hnyouv. Ninh mbuo cingx daaih haih zuangv Ziouv, zuotc Ziouv, hnamv Ziouv, hnamv Ziouv hnamv nyei mienh yiem ninh mbuo maengc oc. Zaangc Diex, yie mbuo gengh leih go Ziouv, yie mbuo nyei hnamv yaac piatv. Mv baac Zaangc Diex, ih hnoi nzuonx mingh, lengc jeiv yie mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, bun yie mbuo nzuonx mingh, yie mbuo aengx haih dorh Ziouv nyei waac daaih corngh, dorh Ziouv waac daaih zaah, mangc gaax yie mbuo gengh maaih hnamv hnangv Ziouv nor hnamv nyei fai. Bun yie mbuo zuotc Ziouv nyei hnamv, mangc gaax Ziouv hnangv nor hnamv yie mbuo, Zaangc Diex. Liuz bun yie mbuo mangc liuz bun yie mbuo zuotc Ziouv nyungc zoux yie mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, dongh yie mbuo piatv nyei, yie mbuo nyiemc yie mbuo zoux dorngc nyei, Ziouv yaac guangc yie mbuo zuiz. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv mv daan bun qangx yie mbuo 10 nzunc, bun qangx yie mbuo 100 nzunc hnangv. Ziouv aac, meih gengh hnyouv ndaauv hnyouv longx bun yie mbuo, njaaux yie mbuo zuiz-mienh, bun yie mbuo hnangv maaih nyungc hnamv hnyouv ndaauv hnyouv longx. Hnangv Bide naaic nor, yietc hnoi zoux dorngc mbu'ziex nzunc, mienh tov yie mbuo guangc. Se gorngv ninh mbuo zoux dorngc mv gunv mbu'ziex nzunc ninh mbuo tov meih zuqc guangc ninh mbuo zuiz, meih njaaux yie mbuo naaic hnangv nor. Weic naaic Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh benx fangx benx zuangv Yesu Giduc nyei mienh. Mv zeiz gorngv yie mbuo sienx Yesu, mv baac dongh yie mbuo sienx dongh Ging-Sou daaih Yesu, ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Laengz zingh meih nyei hnamv bun taux yie mbuo. Laengz zingh meih liouc meih nyei en bun taux yie mbuo. Laengz zingh meih ceix fuqv. Laengz zingh meih bun yie mbuo maaih jiu-baang juangc jienv fu-sux meih. Laengz zingh bun yie mbuo jiu-baang mienh m'zing nqoi daaih bun ninh mbuo haih buatc taux mv deix, bun ninh mbuo haih nzuonx mingh ei jienv mv deix zoux yiem ninh mbuo nyei maengc, weic bun ninh mbuo nyei maengc haih wangc siangx caux Tin-Hungh, weic bun ninh mbuo jaa haih wangc siangx, weic bun yie mbuo jiu-baang haih wangc siangx benx Yesu Giduc nyei mienh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.